Hallelujah. A ṭha tukmi kan Pathian a min thiang thangṭhat si ko seh. Atu caan zongah worship in kan caan kan rak hmang hna lai i Pathian thangṭhat ṭi dingah kan zapi a dir khomi dir dingin kan sawm hna. Mah ti si ahcun thangṭhatnak hla kan thawk hlan ah te hlasak kan thawk hlan ah khan kan dihlak tein mah kanmah le pumpak cio in khan pumh apnak tawite kan ngei hna lai i vai thangṭhatnak kan ngeih chungah kan i pumh chung zongah siseh maw Bawipa ka thinlung rak ka kilveng law ka thinlung dihlak in nangmah kan thangṭhat khawh nakhnga khua dangdang ka ayung a kal sual nakhnga lo ka mit ka hna rak ka kilveng, ka thinlung khuaruahnak rak ka kilveng te khin te minute pakhat tein tawi tein kanmah le kanmah pump pumh apnak kan vun ngei ta ding kan sawm hna. Bawipa nihin ni ah nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm. Bawipa atu caan zong a hla in nangmah thangṭhat dingin Bawipa kan caan thawk ṭhan ding kan si. Bawipa nangmah kan in thangṭhatnak cu Thiang Thlarau nangmah rak kan telpi law sunpar le ngannak vialte nangmah ta si ko seh. Thinlung tak tein Bawipa nangmah an thangṭhat khomi pakhat cio kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah cu rak i phuang ṭhan. Kan thinlung rak kan kilveng law, kan khuaruahnak hna rak kan kilveng law, thinlung dihlak in nangmah sunpar an pe khomi pakhat cio kan si khawh nakhnga Bawipa nangmah cu kan in hrawm ṭhan. Thiang Thlarau kan lakah a cawlcangtu nangmah rak si ko. Nangmah kan in thangṭhatnak vialte hi nangmah sunpar le ngannak caah si hram seh. Bawipa kan i lawm tuk. Jesuh na min pakhat lawng bochan lawmhnak in thla ka cam Bawipa le ka Pathian. Amen. Atu caan ahcun thlarau mei alh timi hla in Pathian thangṭhatnak kan rak ngei hna lai i kan dihlak tein lungtho tein lunglawm tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna i kut bengh buin kut thlir buin lunglawm tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm hna. Thlarau ṭhatnak mei a hung kang cang. Thlarau cimi na an hung tho ṭhan cang. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau ṭhatnak mei a hung kang lio cang. Thlarau cimi hna an hung tho ṭhan cang. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh. Thlarau mei a kang cang seh. Sinak siam dih seh, remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Thlarau mei a kang cang seh, sa sinak siam dih seh, thangnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Remnak ram lei ah kan hruai ṭhan sunparnak mei ah. Amen. Atu caan ahcun nifatin kan nunnak ah hin kan nunnak nih a herh bikmi vawlei kan nun caan lawng si loin vancung kan phaknak dingah a lam pakhat a ummi cu Bawi Jesuh lawnglawng a si. Bawi Jesuh lawnglawng hi kan ngeih lo awk a ṭha lomi kan nunnak ah a herh. ruat pah bu tein Pathian dawtnak ruat bu tein Pathian thangṭhat ṭi ding kan sawm ṭhan hna. Jesuh a zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik. Jesuh kei caah ṭha bik tahchun ding um lonak dawtnak kei ka ca ṭhawnnak. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in an si kho lomi zeihmanh a um lo. Ngei lo ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a ser zeizong te ngei keimah lei ah na ṭan ahcun kan nunnak a tlam dih cang ka herhmi vialte a tling cang Bawipa na hmaiah kei ka tuan tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu na hmuh dih cang. A zungzal in dawtu a dong lomi dawtnak he a ka dawtu. Jesuh kei caah ṭha bik. Jesuh kei caah ṭha bik tahchun ding um lonak dawtnak kei ka ca ṭhawnnak. Minung sinak in si kho lomi vialte kan Bawi Jesuh hmai ah cun Thlarau ṭhawnnak in a si kho lomi zeihmanh an um lo. Ngei lo ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong a sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang ka herhmi vialte ding cang Bawipa na hmaiah kei ka tlun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu na ṭha lo Jesuh lam le biatak le nunnak zeizong te sertu zeizong te ngeitu keimah lei ah na ṭan ahcun ka nunnak a tlam ding cang ka herhmi vialte ding cang Bawipa na hmaiah kei ka tlun tikah ka tuahmi vialte ah teinak cu ka hmuh dih cang. Kan kanmah kan kan sual ai ah vailam cungah nunnak pek tiang na kan dawtu Jesuh Khrih dawtnak ruat bu in Jesuh ruangah ṭapa timi hla sa te ding in kan sawm ṭhan hna. Chanote that ṭuat that petu. Petu. Thank you. Hruaitu fanu fapa kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe cio ko seh. Kan dihlak kan ṭhun hna lai. Kan i lawm. A si ahcun kan caan kan van pe hluahmah ko hna lai. Tuzan lei a tlang thiang amah biakinn thiang ah amah thangṭhat kho ding in a rak chuakmi zumtu u le nau nu le pa kan biak Pathian nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Pumhruaitu ah Baibal ca ka van rel ta lai. Salm fung 96 caang sarihnak in caang retnak tiang. Vawleicung mi vialte hna Bawipa cu thangṭhat ko u. A sunparnak le a ṭhawnnak kha thangṭhat u. A min he aa tlakmi sunparnak kha Bawipa cu pe u. Raithawinak kha rak i put u law a biakinn chungah rak lut u. Thla kan cam hna lai. Zaangfahnak le dawtnak he khat i zungzal zungzal a nungmi kan biakmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Nang cu van cu na tonak a si i vawlei cu na kelamhnak a si bantukin van le vawlei le a chung ummi vialte cungah nawl ngei biktu kan biakmi kan Pathian na si. Kan i lawm tuk. Tuchun tuzan lei caan ah hi ka na biakinn thiang ah hin tlamtlin lo bu le mawkapa tling lo bu in na sinah kan rak chuak ṭhan cang. Na Thiang Thlarau kan umpi zarhkhat chung kan nunnak kan rianṭuannak kan lamthluan lam na kan hruai i tuchun ni tuzan lei caan zong nangmah thangṭhat kho ding caan rem caan ṭha na kan serpiak ca kan i lawm tuk. Tuzing tuchun tuzan lei caan ah na sinah maw ka pa thangṭhatnak hla kan saknak le kan cam hmannak kan program vialte na kut thiang na kut nem ap bu in a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa Pathian. Kan program kha ei thlengmi pakhat hmanh a um lo. Tuchun kha program thar an van chap caah khan bulletin kha kan catlang kan catialmi kan min a tam ngaingai i kha chung zongah khan a baumi pakhat hmanh kan um lo. Pathian dawtnak a si. Kha ning tete khan kan kal thluahmah ko lai. A caan a van sau deuh sual zongah tuchun te cu kan ruat thiam ko u law teimak tein a dih dongh tiang kan topiak hram ko law ti kha zaangfah ka van in nawl hna. Cu ti a si ahcun khatining te khan kan kal lai i solo sak tiang thawhlawm kholhnak tiang le kan chawm Pathian thangṭhatnak tiang khan nanmah te nan van dir lai. Chokholh lai te tu ah khan keimah nih Bible relnak ka van neih ta te lai. Atu cu Khrihfa hlabu 354 kha hlahruaitu nih kan hmai rak chuak seh law kan zapi dir in kan sa te hna lai. Vawlei cu feifahnak kha na hmuh tikah na ruahchan. Machin pakhat hnu pakhat va rel ṭhan tuah. Lungfehnak le ṭha chin a si tiah ruat ko. Kannih thiannak ca harnak kha a herh ve. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭha chin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Ngaihchiatnak kha tlung hmanhseh zeihmanh va phang hlah. Pathian nih laksawng ṭha nangmah ca a chiah. Khuadawm le nitlang vawlei caah ṭhat bang. Minung ṭhatnak caah khuadawm kha a herh. Ṭha chin pakhat hnu pakhat rel tuah. A tampi an pek kha na hngalh lai. Ṭha chin rel tuah, pakhat hnu pakhat. Pathian nih zeitluk an dawt kha na hngalh lai. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Pathian ṭihzahnak he kan zapi chawnghlang rel ti ding kan sawm hna. A cung tlangpi himnak taktak. Rethei le thilritmi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinnak kha kan pek hna lai. Atu cu Khrih Jesuh he i pehtlai in a nungmi hna caah cun sualphawtnak a um ti lo. An minung sining nih tuah u a ti hna ning paoh in a nungmi cu minung sining nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Thlarau nih a chimh hna ningin a nungmi cu Thlarau nih a duhmi nih khan an lungthin cu a uk hna. Pathian Thlarau a ngei lomi cu Khrih ta an si lo. Sihmanhsehlaw Khrih cu nan chung i a um ahcun sualnak ruangah nan pum cu hri hmanh sehla nannih cu Pathian he nan i rem cang caah Thlarau cu nan caah nunnak a si. Kan dihlak caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Thawhlawm kholtu kha hmai rak chuak ta u law. A min he aa tlakmi sunparnak kha Bawipa cu pe u. Raithawinak kha rak i put u law a biakinn chungah rak lut u. Atu cu kan chaw in Pathian kan thangṭhat hna seh lai i chawkholh lio ah khan val Bawi Ṭha Thawng sinin solo kan ngaihnak caan si lai. Thank. Nifate ka nunnak ah thil phun hnih in a um. Taksa duhnak le thlarau duhnak a si. Thil ṭha tuah ka timh caan ah thil sual ka rak tuah tawn. Taksa duhnak nih nifa a ka tei. Ṭhat ka timh ah ka sual chin chin ee. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhat tim zei ṭha nemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka ṭhatnak na si. Midang va dawt tim zong hi thil ṭha a si ka hngal. Dawtnak ngei ka tim ah huan an tam chin. Bawipa tel lo i dawt tim zei ṭhat nemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng hi dawtnak na si. Ṭhat ka tim ah ka sual chin chin ee. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa tel lo i ṭhat tim zei ṭhat nemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka ṭhatnak na si. Nifate in fel ka duh, thil ṭha a si ka hngal. Keimah te fel ka timi ka sual chin ee. Bawipa tel lo i fel tim zei ṭha nemnak um lo. Maw Bawipa, nang lawng ka felnak na si. Ka nun chektu vailamtah cungah Jesuh he khen chih in a um cang. Atu i ka nunnak hi keimah ka si ti lo. Ka chung i a nungmi Bawi Khrih a si. Bawipa, na hmaiah mi sual ka si. Thil ṭha tuah khawhnak kei ka ngei lo. Bawipa, ka nunnak hmangin na sinak langhter tuah. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Thil zeipaoh na sunparnak ca siseh. Bawipa sungpar chin ko seh. Hello. Kan chaw Pathian sinah kan ap hna lai. A liannganmi dawtnak a khatmi kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Tuzing caan ah na fale lam na kan hruai i na dawtnak na zaangfahnak thawngin Nangmah hmaika ah nangmah thangṭhat ding le na bia i hrawm dingin kan rak chuak. Na fale hna nih kan lung i kan i thleh ning cio in kutput kan rak put. Bawipa, cu lawng si loin nangmah nih thluachuah na kan pek i damnak na kan pek, rian na kan pek. Kan ṭuanmi cio chung ka Pa cheuhra cheukhat zong na sinah kan rak put. Hi vialte a rak pemi hna hi ka Pa, nangmah nih taksa thinlung thlarau damnak thluachuahnak pe hna law, ṭemṭawntu thil vialte chungin luatnak pe hna law, ka Pa nangmah dawtnak ah thuk chin in pakhat hnu pakhat in na thluachuah kan chap law, ka Pa nangmah he kan i pehtlaihnak ah thuk chin le ṭhawng chin kan kal khawh nakhnga na zaang kan fah ko. Bawipa, hi chaw le va kengtu le khuakhangtu hna nih a umkalnak zongah thlarau fimnak in lamhruai hna law ka Pathian, sullam a ngeimi le na cohlanmi tuahsernak ah thluachuahnak kan pekpiak ko. Bawipa, na min kan thangṭhat tu zing caan ah hi kan chawva hi na kut chungah kan rak pe. Khamhtu Jesuh Khrih na min in thla kan cam a lianngan bik kan Pa le kan Pathian. Amen. Atu cu vei ah khan Khrihfabu lei in lawmhnak biachim si ta rih lai i nubu in an president le Khrihfabu lei in vice president nih khan van chim rih la van chimnak caan si la kha hnu khan thlacamnak kha pipi cung ah kan van tuah te la mu. Nan i lawm cio ṭheo lai tiah zumhnak ka nei. Nihin cun mithmai pan tein kan sayapa nih a kan chim bantuk tein kan hmai pan ah caho paoh muichia zong hi keimah zong hi aa dawh deuhmi hi ka lo i nan i dawh dih timi kha hmasa bik ah chim ta ka vun duh. Kan caan hi aa tet pah caah lawmhnak biachim ding hi nubu aiawh in kei nih ka vun chim lai. Chim ding chim cio hi an duh cio ko. Kei zong nih tam deuh hi chim ka duh ko. Caan kan ting lo caah khan toi kho chung tu i chim kho ka rak i zuam lai. Kan pastor Reverend Thawng Kung hi nihin ni caan ah a hmasa bik ah chim ka duhmi cu kum hni deng a si cang i nubu kan cawlcanghnak ah siseh Khrihfabu cawlcanghnak ah siseh a khul a rangmi a si, a fel taktakmi a si. Minung lei kap zong in siseh, thlarau lei zong in siseh, ralṭha in Pathian bia a si ko i phuang ding a si ko i a phuang ngam lomi mi tampi pastor hi an rak um, nan rak thei cio. Ani cu kan Khrihfabu nih a herh a ti ahcun a herh ding tein thawngṭha zong a kan hrawm khotu pakhat a si tikah a cungah kan i lawm tuk. Na belte in amah zong rak kan ngaithiam selaw tiah nawl ka duhmi cu nihin ni caan ah kan pastor te hi zeitluk in dah an zihci, zeitluk in dah Khrihfabu caah thlarau lei zong i an thazaang a der i pumsa lei zong an thazaang a der i an ngei kan chiatter hna timi hi amah nih cun a theih dih ko lai, a tuar dih ko lai. Mi pakhat cio nih kan theih khawh lomi tiang khi tuarnak fahnak khi amah lawng si lo i a chungkhar vialte kha Khrihfa member dihlak caah siseh, pakhat cio personally a dang a dang zong in khan retheihnak kan pekmi hna tampi um ko lai. Nan ngaihchiahnak tu le nan lungretheihnak vialte, nan lung kan in lawmter kho lomi vialte tu kha Bawipa Jesuh nih daihnak hnangamnak he pakhat le pakhat i daw u tiah bia a kan cah ta bantuk i na kan dawt bantuk kha sayanu siseh, a fale siseh, ni ni caan tiang zohchun awk tlak te Khrihfabu nan kan dawtnak caah na kan dawtnak cung te ah hin kan i lawm tuk hringhran i minung lei kap zong in kan tlin khawh lomi vialte zong kha kan palhnak vialte kha rak kan ngaithiam hram u timi te kha nawlnak te kha vun chim ka duh rih. Cun hmailei zong ah hi bantukin Pathian rianṭuan ding nan si tikah hmailei ah thlarau lei zong in siseh, taksa lei zong in siseh, a dammi chungkhar le Pathian rianṭuan salṭha nan si khawhnak ding caah hin kanmah CMWF zong nih hi thlacam kan in bawm zungzal hna lai timi te kha lawmhnak biatawi in chim ka duh. Ka lawm. siseh, kei cu hika tu in ka chimnak ka nei lai. Tu bantuk i Pastor Appreciation Day ah Khrihfabu aiawh in chimnak caan ṭha ka ngah i tampi lunglawmnak ka nei. Kan voikhatnak si i kan chim sualmi um ahcun kan ngaithiam u law timi kha hmaisa bik ah zaangfah hal kan duh. I Pastor conglawmhnak Pastor Appreciation hi 1994 ah hin Dr. James Dobson timi pa nih Focus on the Family Organization a dir i anmah organization nih USA ah hin pastor pawl Khrihfa rianṭuantu pawl caah khin lunglawmhnak langhter hi a ṭha lo maw ti bantuk ruahnak hi a chuak i mah ka promotion promoting tampi a tuah i mah hnu ah tu bantuk nihin ni tiangah an tuah khawhmi a si timi kha tuanbia tawite chim ka duh i anmah nih tlangpi an tuahmi cu October zarhhnihnak hi pastor conglawmhnak silole pastor appreciation an ti, a cheu nih minister appreciation day an ti, cun a cheu nih clergy appreciation day ti zong an ti i October thla hi pastor conglawmhnak upat peknak thla ti zong ah hin an rak an rak chim ciomi a si. I zeiruangah kan tuah timi si ahcun Bible chungah kan hmumi cu Khrihfa bu ṭha tein a hruaitu upa hna cu an hmuh awk a simi kha a let hnih in hmuh awkah an i tlak ti, timi kha kan hmuh. Khrihfabu hruaitu an si. Kan pastor te hi e, Mirang ah khin cun respect honor kha pek tlak a si tin kha kan hmuh khawhmi a si. I kanmah caah nichiar te thla a kan campiak member pawl nakin pastor pawl hi thla an cam deuh timi kha kan theih a hau. Cun member pawl nakin pastor pawl hi Bible study zong an tuah, Bible zong an rel deuh. Cun cun sermon ca zong thawngṭha chimnak ca zongah khin tampi study an tuah, caan an hman. Cun thawngṭha a kan chim, a kan cawnpiak, lam a kan hruai, cu lawng si loin nun a kan chim. Te cun taksa thinlung thlarau damnak ca zongah hin 24 hour bak i rian a ṭuanmi an si. I zan nazi 12 si zongah na dam lo i pakhat khat na zawfak zongah khin pastor khi kan auh si. I khuate lei na khuate lei ban khuate lei zongah siseh te ramthumnak zongah khin pastor hi social worker zongah khin a cheu cu khi tiang tiang zong khi an hman hna, an tlaihchan hna, an bochan hna i upat tlak, ṭihzah tlak an si timi kha chim ka van duh. I cawnpiaknak ṭhalo chung zongin khi a kan khamh, a kan defend biakmi pastor a si. Cun a kan chim, kan nun zong a kan chimtu a si. Cucaah khin hi vialte kan ruah ah hin cun pastor rianṭuan pawl hi upat lo awk a ṭha lo timi kha chim ka van duh. Cun kannih Kawl kanmah zong khi Pathian kan theih, nangmah zong Pathian na theih, khamhnak na hmumi hi a vun ruah ah hin cun kan nu le pa khi Khrihfa ruangah tin kan ti kho men. Cuti ahcun kan nu le pa te zeitindah Pathian an theih kan vun hal ṭhan ah hin cun pastor pawl thawngin an si, missionary thawngin an si, Pathian rianṭuantu thawngin a si timi kha philh lo awk ṭha lomi a si. Cucaah hin atu ni ah hin zungzal nunnak na hmu, na theih Pathian na hngalhmi hi anmah Pathian rianṭuan pawl caah a si. A hlei in kannih kan Chinmi hi vawlei lei in ka vun ruah tawn ahcun vanchia taktak ka si maw, hi vawlei chuah can hi ka nei rua lo tiin khi tampi khi ka ruah tawn. Nan ruah ve ko lai, kan dirhmun, kan kan ram kan tonmi siseh. Cun a hlei in Chinmi hi Kawlram ah khin a sifak cemmi Yakhaing dih Yakhaing kanmah Chin hnu ah hin Yakhaing si rua kanmah nakin a sifak deuh timi kha Yauri News ah khin a vun tarlang bal si. Tikah vawlei cungah hin sifak cemmi ram, sifak cemmi ram chungah zong hin sifak cemmi miphun kan si. Cu hi miphun sifak cem miphun lakah hin a ṭhen cemmi hin kan si hoi. Khrihfabu zong a ṭhen cemmi kan si, a ṭhen ngaimi kan si. Cun politic lei zongah a ṭhen ngaimi kan si. Sihmanhsehlaw ka vun ruahmi cu zeidah si tiah khin cun Pathian nih thimmi kan si timi kha ka vun ruah ṭhan tikah khin thazaang ka vun lak tawn si. Cucaah khin nihin ni ah Chinmi hi Pathian nih thimmi kan si timi kha thimmi kan si, zungzal nunnak a comi a theihmi Pathian theihmi kan si timi hrimhrim nih hin kan Kawlram sifak te kanmah Laimi kan sinak kan boruak nih hin cumi boruak harnak a lonh tiar dih mi a tei tiar dih si timi kha chim ka van duh. Ka bia Lai holh ka bia nih cun a tlinh lai lo. Nunnak zungzal nunnak na ngahmi Pathian kan theihmi Pathian thimmi kan simi hi zei thil hmanh ah khin a tah khawh lo, a cawk kho lo, tahchun awk a ngah lomi a si. Mah kha a ngahmi miphun kan simi hi nun man neimi kan si. Hallelujah. Cucaah khin vei lo keimah zong khi vei lo siapa ka vun cawn lai na pawng kam ah hin nun man neimi na si din khi vun tlaih ceu si te. Si si kai lawm. Kawlram ah khin ethnics group hi 130 hrawng um tiah khin news ah kan hmu khawh. Mah lakah khin Chin le Kayin le Kachin hi majority in Khrihfa kan si. A thimmi hrimhrim kan si. Hallelujah. Cucaah khin khi pawl hi zei ruangah si tiah cun missionary pawl sacrifice ruangah si, kan pastor te ruangah si, Pathian rianṭuantu pawl thawngin a si timi kha nichiar te kan philh lo awk a ṭha lomi a si. Cucaah hin upat lo awk ṭha lomi a si. I pastor vialte siseh upatnak kan pek, upat conglawmhnak kan pek, ṭihzahnak hmaizahnak kan pek timi kha chim ka van duh. A cheu caan ah ka vun ruah tawnmi cu Kawl miphun ah hin ka chuak seh law Khrihfa ka si kho hnga maw ti zong hi ka vun ruah tawn. Kawl hi an ni hi ni tiang ka palh lo ahcun Kawl Khrihfa Burmese Christian Church khi a sit bak khi a um hnga maw ka ti Kawlram ah khin. Kawlram lawng si lo vawlei bia a pastor pa zong hi Burmese a si i a member pawl zong hi zakhat zakhat ah Burmese hi a um lo a um rua lo ka ti. Ka palh ka palh cu ka ngaithiam mu lo ka theihmi ka research study ka tuahmi lakah khin cun khi bantuk Khrihfabu hi a um rua lo. I bianabia nangmah zong khi Kawl le Mun zong khi Khrihfa Buddha Buddha an tam ngai. Khrih mi Chin miphun ah kan chuakmi hi a hlei in thluachuah a co ciami kan si cang a si. Hallelujah. Cucaah khin kan nun man kan nun chan hi a nei law law timi kha Bible chung Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu vawleipi hnak hmanh khi a man sungmi kan nei te zeihmanh cawk khawh lomi nunnak kan nei timi kha chim ka van duh. Cucaah hin kan pastor kan pastor pawl hi upat hna usih, an nawl ngaih hna usih, cun kan ti khawh chung in support hna usih, defend piak usih. Khrihfabu dang ah kan vun kal ah siseh, miphun dang ah kan kal ah siseh, kan pastor pawl hi cu defend piak usih. Hallelujah. Na defend piak lo ah khin cun na pastor a si i kanmah lila kha ningzah kan si. Cucaah khin support kan hau, defend piak kan hau, thazaang pek kan hau. Hi a donghnak ah khin kan pastor Reverend Thawng Kung cungah zongah khin chim ka chim ka van duh. E mitu ah khin nubu president zong nih chim cang. E lunglawmnak tampi kan nei. Na kan kilvennak thla na kan campiak mi siseh, thazaang in siseh, nun na kan chimmi siseh, lunglawmnak tampi kan nei. Na cungah kan bia in siseh, kan thinlung in siseh, kan action siseh, kan kan palhnak, kan sualnak um ah khin cun kan ngaithiam ko timi kha Jesuh min in ngaihthiam zong kan hal duh. I thazaang pek peknak ka vun duhmi cu zeitluk in pastor hi an rian an ṭuan hmanh seh vawlei cungah perfect pastor ti hi um lo. Cucaah khin a palhnak cun a tlamtling lonak hi um ko lai mah kha theihthiam piak u si timi kha mipi sinah khin a chim ka van duh. Cun kan pastor cungah khin thazaang pek pahnih te ka vun duh. Zeidah si tiah cun pastor na ṭuanmi hi i uah ding si ko, prideful si. Zeiruang si ahcun an chim tawnmi cu vawlei cungah rian ṭha bik le rian sang bik hi zei a si ti an vun hlat le Pathian rian ṭuan a si a ti. Hallelujah. Cucaah khin Pathian rian ṭuan hi vawlei cungah rian a sang bik a si. Cun a ṭha bik zong a si a ti. Zeiruangah chiarnak an um lo e a ti. There is no regret a ti. Cucaah hin chiarnak um lonak rian a sang bik nan ṭuan tikah hin tha kan chuahpiak hrih law cun thazaang zong hi hmailei zongah khin tampi rian kan ṭuanpiak hrih ko timi kha chim ka van duh. Cun pahnihnak thazaang pek ka duhmi cu vawlei cungah company sau bik a rau bik ummi hi Jesuh company lawng a si a ti. Hallelujah. Cucaah khin Jesuh company hi kum thong hnih leng si cang. Atu tiang a thi kho lo. Hmailei zong ah hin a thi lai lo a si. Mah company ah rianṭuanmi nan si. Hallelujah. Cucaah hin i uah ko u. Prideful ti uah ti tikah hin a hmaan maw lai holh hi. I uang ko u. Proud u. Cucaah khin a sang bik rian nan ṭuan, a rau bikmi, a ṭhawng bikmi company ah nan ṭuan. Cucaah khin thazaang kan chuahpi rih u, thla kan campi rih u, cun kan hruai hrih ko u timi kha chim ka van duh i kan chim tawkmi thazaang thar um ah khin cun kan dihlak Pathian thluachuah kan pek ko seh. Lunglawmnak tampi ka nei. A si ahcun Khrihfabu aiawh in kan nu kan nu bu chairman siseh kan vice chairman siseh an van chim cang kan van peh ṭhan lai i Bible ca cang khat te kan van rel ve lai. U le nau hna, Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu dingah a thimmi nan lak i a rianṭuanmi hna kha upat hna u, a ti. Mah khakha hika kan bulletin zong kan van ṭial cang i nan umnak hmun cio te khan rak rel ve ko u. Dr. Cu nan upatin a cha le bulletin hi rel dingah kan i pekmi hna kan i phawtmi hna a si. Cucaah cun a hramthok an dongh tiang a hnu he hmai rel lengmang u a timi kha si caah khan kha Bible cacang zong kha kan van ṭial i hika pilpit relmi lawng rin lo khan a chung te khan kan ṭial i kha zong kha rak kan ṭial piak ve u. Hi tuchun hi Pastor Appreciation Sunday pastor upatnak ni ti kha si tik caah khan pastor thluachuah halpiaknak ni i pastor kan neih caah kan i lawm thluachuah halpiaktu kan neih caah kan i lawm a siang kai lio le a cacawn lio ah pastor an kan ṭuanpiak caah kan i lawm tiah a meising zat cakuang te hna caan nan kua maw thluachuahnak nan halpiak cio maw a hal rih lomi a kua rih lomi nan um ahcun rak kua cio ve u ti kha sawm ka van duh hna. Minung a si, taksa a si. Sihmanhsehlaw Khrihfabu tuurun hruaitu ding a si ve tikah khan ngaihchiat a thiam vemi, thinhan a thiam vemi, thabat a thiam vemi, lungfah a thei vemi si tikah khan Khrihfabu nih a hnu hmai in kan hruai ve, kan dirkamh a hau vemi a si, a dawt a hau vemi a si. Cucaah cun thluachuah kan halpiak hna lai, kan dawt ve hna lai, a hnu in mipi nih kan dirkamh ve hna lai ti kha chim ka van duh. Hi atu cu hika hin CMC nih kan in neihmi hna advisor te kan pastor te kha cungah rak kai u law fellowship le committee cio i president kha cungah rak kai ve u law kha khan pastor caah khan thlacamnak kan ngei hna lai. Pilpit cungah rak kai te ko u mu. Damnak a cungah tlung seh, thlarau ah damnak tlung seh, fimnak tlung seh, zumhnak tlung seh. A lei le a chimmi cu aw nangmah nih ko na sunparnak langhter ko Bawipa nangmah nih Jesuh Khrih cu ka pek a innchungkhar ah na daihnak tlung seh, thiang rak hoi ko seh, a nunnak lam cungah Bawipa na ṭhatnak tlung seh, Thiang Thlarau nangmah nih umpi lam hruai hram ko, na sunparnak langhter ko hram ko. Bawipa a tau liomi hna Bawipa na sin Bawipa nangmah an theih lomi hna nangmah sin kan thiang na sunparnak an ko la nangmah nih pek Bawipa Pathian na bia a thei lomi Bawipa Bawipa kan tau liomi Bawipa an lam an tau la ni na fapa hi nangmah nih a lei le Bawipa nupi mai le fale mai zongah chungkhar fa tlakmi bochan tlakmi Pathian dirhmun phan dingin lamhruai ko sawh tiah kan pek. Bawipa nangmah nih na ser i nangmah nih na rianṭuan dingin na thawh i nangmah sunparnak le na pennak kaunak ding ca i Bawipa chiti na thuh i na thimmi hi na fapa ka unau ka Bawi Jesuh na min thiang thluachuah ka pek. Nihin tiangah lam na hruai bantukin hmailei zongah hin hi nakin thuk chinchin in le na turun tampi nangmah duhning in thlarau lei cawmtu a si khawh lainak ca Bawipa na thiang thlarau ṭhawnnak in thuam chin ko. A hngalh rih lomi Bawipa tam tak na biathli pemhter ko. Bawipa ralṭhatnak Bawipa nangmah ca bak i a nungmi ṭhawnnak le ralṭhatnak le mah le mah tei khawhnak in khahter ko. Bawipa hika lawng ah si lo hi Seoul Korea lawng si lo khoika ah a ṭuan zongah hin a keneh cu Bawipa nangmah keneh hnu zulhmi fapa siter law hi vawlei cungpi ah Bawipa na khinhmi rian cu a dih dongh tiangin Khrih lungput Khrih nunzia in zumh awk tlak tein ṭuanmi na sal ṭha siter ko sawh tiah na min thiang in thluachuah pek in thla kan cam Pathian. Amen. Kan i lawm taktak. Atu tiang caan a kalmi, caan a kan hmanpiaktu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan tuah kami a si, a ther a si, Europe ram America nih an tuah viar cangmi a si tikah kan voikhatnak tuahnak si. Kan palhnak le kan tlinlonak kan chambaunak tampi um ko lai. Sihmanhsehlaw hmailei ahcun a kan hruaitu kan upa te kan pastor te nih hi nak ṭha deuh le hi nak rem deuh zong in an kan tuahpiak te ko lai ti zong kha chim ka van duh. Atu cu thawngthanhnak lei in kan ca in kan kal lai. Sile thawngthanhnak kan caan kan van peh hna lai i nihin kan Bawipa thawh ṭhan ni i kan biak Pathian thangṭhat ding in a biakinn thiang khat te a rak chuak khotu zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan tuah kan tuah tawn lengmang mi te kha kan van tuah ṭhan ko lai i tuzan lei kan biakinn ah atu kan thawngṭha chim ding si loin a zarh khatnak bi a kan telpi khotu kan hawile nan um maw? Nan um si cun zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuahpiak ta u law Khrihfabu nih kuttlaihnak tuah kan duh caah khan a hmai chuak dingin kan in sawm hna. Kan pastor pa nih kuttlaihnak kan neih piak ta law ka nu ka lei. Bawipa min ka thangṭhat. Tuzing Bawipa thawhṭhan ni sunglawi zongah kei zong hi a voikhatnak nannih sinah zumtu unau rual he ma thangṭhat ṭihnak caan Bawipa nih a ka pek caan kai lawm tuk. Keimah ka min cu Thlatang a si, Kalimi un a rami ka si. Nan ka theihnak ahcun hika rak um cangmi ca tintlemi a nu kha ka si ti kha ka van in theihter duh hna. Kai lawm tuk. Bawipa nih thluachuah pe hna seh. Hawithar a kan telpitu kan nu cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha van chim kan duh. Na khuallam kan ram te zong dam lawm tein na phak ṭhan khawh nakhnga Khrihfabu nih thlacamnak kan in bawmh timi te zong kha van chim kan duh. Kan bulletin te kha nan van zoh cio ko law hika zawn te lunglawmhnak kan van ṭialmi te kha ti tuzan lai Bawipa zanriah kan i hrawm ding hi leng ṭhahnem nih khan ti a birthday lunglawmhnak caah kan hlutmi si. A cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A rianṭuan ah si Bawipa nih a let in thluachuahnak pe rih ko seh timi zong kha van chim kan duh. Kan hnung deuh i thawng kan thanh cia bantuk khan ti kan member chung in Val Cung Lian Thang cu dam lo ngai in a um caah khan ti thawng kan thanh bantukin CMC Khrihfabu cu dawtnak nan nei i nan kut a rak tawi hrimhrim lo. Nan kut nan samhmi nan bawmhnak te kha van zoh ta cio ko law kha a tam ning kha ting 70 le ting thum le thong sawm le thong nga bak kha a chuak. Pechantu nan dihlak cungah Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh timi zong kha van chim ta kan duh. Cun kan hmailei hmaizarh caan hmannak te kha van zoh ta u law hmaizarh khi Chin kumthar tho buai tho si lai bantuk khan ti kan biakinn te han Pathian thangṭhatnak kan ngei lai i mino nih a kan hruai lai. Tho puai si bantuk te khan kan lai thil thuam te kha ti aho paoh rak i hruk cio ding in hikan kan sawm ṭhan hna. Cun nithum ni zan pumhnak te zong kha kan nei lai i nithum ni zan pumh hruaitu kha Pi Tial Kip Thluai si lai i thawngṭha chimtu kha Reverend Bawi Bawi Khen si te lai. Tuni hi hika zawn i kan theih cia bantuk khan Pastor Conglawmh ni si bantuk khan hika zawn i CMC kan Khrihfabu cung i pastor vialte nan cungah kan i lawm, upatnak kan in pek hna timi te zong kha van chim ta kan duh. Cun tutan kan camp kha cu nan van theih bantuk an minung tam ngaingai kan ra kho, minung 178 renglo kan i tel kho. Thawngtha bia kan phurhtu Reverend Enoch Pate cung zong lunglawmhnak tampi kan nei. Khamh ei fiang lo mi nih khamh kan i fiang, khamh ei fiang cia mi nih khan zeitindah nun kan i thlen khawh ning a si lai timi tiang zong kha fiang taktak ah a kan cawnpiak. A cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian rian a ṭuannak ah Bawipa nih hmang chinchin seh law a let zan thluachuah pe ko seh timi te zong kha Khrihfabu nih van chim ta kan duh. Cu kan lunglawmhnak te cu Khrihfabu nih langhter kan duh ve caah khan ti Khrihfabu nih lunglawmhnak laksawng te kan timhtuahmi um te le cute cu rak kan cohlan piak law tiah hikan kan in sawm. A hmai tiah rak kan chuah piak ta law kan pastor pa nih khan laksawng te kan pek piak ding kan in sawm. Le caan ka lak khomi cu vial cu siseh law kan hrelh sualmi cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Pathian sinah thlacam hna usih. Hallelujah. Zeizong vialte cungah nawl nei i Bawipa kan Pathian a fale kan sual kan palh bupi zongah Bawipa kan zaangfah i tuchun ni tiang Bawipa damnak a kan petu kan Pathian a hmasat bik ah na min thangṭhat si ko seh. Tuchun caan zong ah hin Bawipa na mi na fa hna hi nikhat hnu nikhat kan nunnak ah hin Bawipa nangmah na duh ning hin Bawipa nung ding ti kan theih ko nan Bawipa kan nun khawh lo caan le Bawipa na ngaih an chiattertu Bawipa nitin kan nunnak kan sinak vialte cu tuchun caan ah hin a thar in kan ngaithiam ko ti hi a hmasat bik ah Bawipa zaangfah kan nawl. Tuchun caan zong ah Bawipa CMC Khrihfabu zong na kan dawt ti tuchun ni tiang Bawipa kan i ṭhithruainak kan cawlcanghnak ah Bawipa na kan umpi i Bawipa tuchun caan tiang Bawipa a hmunmi Khrihfabu na kan siter cah ka pa kan lungai lawm. Khrihfabu zong hi Bawipa hmailei kan i hruai hruainak le Bawipa hmailei Bawipa kan cawlcangh lai ding mi vialte zong kan umpi ṭhan law tuchun caan tiangah Bawipa hruaitu ṭha zong na kan pek, Bawipa pastor ṭha zong na kan pek, Bawipa na sinah kan lungai lawm tuk hringhran. Kan hruaitu pakhat cio hna, kan pastor hna zong Bawipa hi pin le thluachuahnak pe chin hna law nangmah thlarau lei ah hi pin le thuk chin kau chin Bawipa kan hruai a kan kalpi khotu Bawipa hruaitu ṭha an si khawh chin nakhnga ding ca aw hruaitu vialte hna zong nangmah tu nih Bawipa thluachuahnak pe ko hna ti an ca hrang a thla ka cam. Tuchun caan ah Bawipa cu lawng chan lo Bawipa hi ka Khrihfabu ah Bawipa kan i pumh tikah hin Bawipa hi biakinn ah kan hlan tu kuang cin Khrihfabu ca zongah Bawipa thla ka cam ṭhan. Bawipa annih nih Bawipa zeihmanh tangka Bawipa pek hau lo tein kan nih hnangam te le Bawipa ka Pathian nangmah kan in than khawhnak hnga ding ah Bawipa tiin an kan hlanh mi te hi Bawipa nangmah tu nih a let sawm zan thluachuahnak pe hna law an Khrihfabu an i ṭhithruainak le na rian thiang an ṭuannak ah Bawipa hi pin le thluachuahnak pe chin lengmang hna law an member pakhat cio zong thluachuahnak pe ko hna ti an ca hrang ah thla ka cam. Hi kan nih CMC zong atu hi Bawipa biakinn ca Bawipa thla kan cam cuahmah lio a si bantukin nangmah tu nih CMC zong a rauh hlan ah Bawipa biakinn te zong kan sak khawh i Bawipa hmun le hma te zong nangmah nih kan ca hrangah a ṭha na timi hmun Bawipa kan neih khawh ve nak hnga ding ca nangmah tu nih ka pa kan bawm ṭhan law Bawipa hi biakinn saknak hnga ding ca Bawipa herhmi chaw le va zong Bawipa Jehovah Jireh na sinak kha Bawipa mikip Bawipa member pakhat cio zong nih Bawipa nangmah min Bawipa hngatchan in Bawipa kan i timh khawh nak hnga ding ca nangmah tu nih tlamtlinnak ka pa kan pe hram ko ti hi Bawipa na sinah zaangfah kan in nawl. Tuchun caan ah Khrihfabu Bawipa member pakhat cio hna zong Bawipa a dam lomi zong ka pa an um ko lai, nangmah tu nih an umnak hmun cio zongah Bawipa na min damnak a sinak kha Bawipa theih in nangmah nih damnak pe hna law hika hmun te zongah nangmah thangṭhat khomi an si khawh ve cio nakhnga ding ca an umnak hmun cio nangmah nih thluachuahnak pe ko hna ti an ca hrang ah thla ka cam. Tuchun caan ah Bawipa CMC nih kumpi kum khat chung Bawipa na sinah thla kan cammi crusade ka pa camping zong tlamtling tein Bawipa na kan dihter khawh i tuchun caan zong ah Bawipa na fapa Bawipa nih a kan chimhmi le Bawipa a kan cawnpiakmi dihlak zong hi pumpak cio kan nunnak ah Bawipa nitin Bawipa ai nunpi khotu si ding Thiang Thlarau nangmah tu nih ka pa kan umpi ṭhan law na fapa zong hi pin lei ah Bawipa thluachuahnak pe law na rian thiang ṭuannak ah Bawipa ṭhawng chinchin Bawipa thlarau tlau tampi tlai khotu si khawh nakhnga ding ca nangmah tu nih ka pa hmang chin ko tiah ca hrang ah thla ka cam. Tuchun caan ah hin ka pa Khrihfabu hrang ah kan herhbaumi zong a tampi ko. Nangmah tu nih Khrihfabu hi pin lei lam kan hruai chin lengmang ko ti na sinah zaangfah kan nawl. Tuchun caan ah thawngṭha bia kan ngaih lai dingmi zong nangmah tu nih pumpak cio kan nunnak ah Bawipa aw thlaici ṭha bang Bawipa a tlami Bawipa vawlei ṭha si khawh nakhnga ding caah pumpak cio kan nunnak kan lungthin dihlak ong ding nangmah tu nih lam kan hruai ṭhan ko. Hi bia vialte cu thihnak thawh ṭhanmi na Fa Jesuh thla ka cam ka Pathian. hin rian ṭha ṭha tampi ṭuan ding a um sihmanhsehlaw zungzal nunnak cu a kan petu Jesuh fialmi rian sunglawi a ṭuan ngammi bal kan tlawm ee. Bawipa rian thiang ṭuantu vialte nan ca thluachuah haltu nan si caah Bawipa ca nunnak caan sung zeizong vialte nan pekmi le nan ruahmi zong kan cung Pathian nih an hmu ko hna. Thi tiang zumhtlak sal ṭha ah kan Pathian nih thlarau in in bawm hram hna seh. Bawipa rian ah teimak chuah in hmainortu upat kan in pek hna zumhnak chom hruk in Khrih ralkap vialte na vawlei hmu kho lo lawmhnak tling ngeitu nan si e. Bawipa rian thiang ṭuantu vialte kan ca thluachuah haltu nan si caah Bawipa ca nunnak caan sung zeizong vialte nan pekmi le nan ruahmi zong kan cung Pathian nih an hmu ko hna. A thi tiang zumhtlak sal ṭha ah kan Pathian nih thlarau in in bawm hram hna seh. Bawipa nih damnak le ṭhawnnak thluachuah he in hruai zungzal hna seh. Thi tiang zumhtlak in a rian nan ṭuannak hnga Pathian bawi sinah thlacam in kan in dirpi hna. Bawipa rian thiang ṭuantu vialte kan ca thluachuah haltu nan si caah Bawipa ca nunnak caan sung zeizong vialte nan pekmi le nan ruahmi zong kan cung Pathian nih an hmu ko hna. Thi tiang zumhtlak sal ṭha ah kan Pathian nih thlarau in in bawm hram hna seh. Bawipa rian thiang ṭuantu vialte kan ca thluachuah haltu nan si caah Bawipa ca nunnak caan sung zeizong vialte nan pekmi le nan ruahmi zong kan cung Pathian nih an hmu ko hna. Thi tiang zumhtlak sal ṭha ah kan Pathian nih thlarau in in bawm hram hna seh. Thi tiang zumhtlak sal ṭha ah kan Pathian nih thlarau in in bawm hram hna seh. Bawipa nih sunparnak cu seh. Kan lawm taktak. Val Samuel le Liangni Sui Dim nan hla nan hla bia nan hla aw ṭha kan lawm taktak. Nan fim nan thiamnak nan aw nan zai Bawipa thluachuahnak an pe ko hna seh. Tuzan lei ah a biakinn khat tein tangah khat ṭhipṭhep tein cung zongah tonak a khat nawn minung tampi nan rak chuak kho kan lawm. Amah thawngṭha duh le Pathian bia ngaih duh ah hi vialte minung thazaang pumpak in nan rak chuak kho kan lawm tuk. Tuzan lei ah Pastor Sunday conglawmhnak ni ah kan advisor te kan pastor te rak kan ṭuanpiakmi vialte zong nan retheihnak nan thabatnak Khrihfabu cungah nan rak dawtnak vialte Bawipa nih an theihpiak in thluachuah tam chinchin pe ko hna seh. Kan pastor pa cung zongah kan i lawm. Atu cu caan hman kan van thiam ngai i tu hi caan tampi tang rih. Kan i lawm ngaingai i Pastor Enoch pa te zong tuchun tuzan lei hi cu a donghnak kan sinah thawngṭha chimnak caan si lai. Minung tampi a hmurka thei duh nan rak chuak, Pathian bia thei duh nan rak chuak tampi kan i lawm. I siapa zong Pathian nih a hmanmi a thimi si bantukin vawleicung khuazakip Laimi Kawlmi Khrihfabu na rak palnak le na rak lamnak le na keneh vialte kha Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cu lawng si loin kannih CMC Khrihfabu zong hika hin na rak kan pal i siaherhnak le dawtnak te he na caan tampi lakah zawnruahnak he kan sin tiah na rak ra kho. Kan i lawm taktak. Bawipa nih thluachuahnak pe sehlaw sunparnak co ko seh. Hika han na rak kan lam, na keneh vialte le kan pipit cung na rak kaimi Pathian thawngṭha na kan chimhmi, na kan cawnpiakmi vialte hi CMC Khrihfabu nih thluachuahnak co ko seh. Amah sunparnak ca si hram ko seh. Na kan cawnpiakmi vialte thinlung thlennak kan nunnak kan thlarau caah Bawipa nih kan sersiam ko seh. Nizan zongah nubu cawnpiaknak an tuah i chungkhar cawnpiaknak ah minung tampi nan rak ra kho. Ai thi um cangmi zong si loin a dengmangmi zong kha nan rak chuak kho. A dengmangmi lawng si loin ei tim cuahmahmi zong kha ai tuai pah cuahmahmi a thli te kut ei kut ai tlai pahmi zong kha hmailei ahcun kan si te la ti ruahchannak he cu tin te cawn ding in nan rak kai. Nizan kan cawnmi vialte nuva karlak ah a pe a yu kan ti la cu kawl cun a pe a yu a theihthiamnak ding cawn chungnak ca zongah le a um ciami thei ṭhannak ding zongah khan tampi an kan chimh cawnpiakmi kha patung zong nutung zong innchungkhar a dirh laimi zong nih khan tampi nan rak lak cio lai ti zong kha zumhnak ka nei. Kan i lawm taktak. Cucaah cun atu cu amah nih thawngṭha kan chimnak caan si lai i a caan a rem a ti niang paoh khan amah nih caan lak lai. Hi pi hmailei zongah Bawipa nih na kalnak kip le na thawngṭha bia chimnak ah taksa damnak thinlung in damnak in pe ko seh law na chimmi na phuanmi vialte hi Bawipa sunparnak caah cang ko seh. Sunglawi tukmi caan ṭha nan sinah ka hman khawh caah Bawipa ka thangṭhat. Cun a donghnak tutan i kan rak in tlawngmi camp ca i speaker thawngṭha chimh ding in na kan sawm i a donghnak caan sermon nan sinah thawngṭha chim khawhnak thluachuah ka co. Kai lawm. A lam kip in Jesuh ruangah Khrih min in Pathian min hmai ruangah ka cung i nan dawtnak nan langhtermi vialte cung zongah kai lawm. Bawipa tu nih a biakam ning tein thluachuahnak in pe chin hna seh. Kan in ngai tuk te hna lai. Philh awk nan ṭha lo. A ruang cu a hmat i ah tuah nan thiam tuk le Korea ram a si fawn. Lai Khrihfabu um chun te le nan si fawn. Nan tuahsermi le nan cawlcangmi le Pathian bia nan ṭam hal ning le duhnung nan um ning te pawl ka van zoh ah hin nan kong hi hmundang ka dang zongah va cawnpiak tati va i khan i va chimh ṭhan ding zongah nan phu nan tlak ngai. Pathian tu nih hmailei ah caan ṭha kan serpiak seh law damte tu in ton ṭhan khawhnak ding ca zongah thla kan cam lai, khua zong kan khan ṭi hna lai. Bawipa nawl si te ko seh, tu hnu kum zeizah kan i tong te lai ti cu chim awk a ṭha lo. Keimah nih cun tuahnak kan duh ngai. Thlaici ka von tuhmi hi bantuk in Pathian nih hi a bia thlaici an thinlung ram ah zeitluk tiang dah thei a tlaiter timi pawl le titoih ṭhannak ding thluachuah zong ka duh ngai ka ti bia. Nanmah sin um a nuam. Cun nan ka dawtnak vialte ca zongah kai lawm. Kan nu zong nih a lawmnak bia vun kan chimpiak ve ti kha ti. Hoi ti ahcun a minung khi a tamnak hmunhma kha si lo nanmah ṭhirual pawl ahcun voi laksawng a kan pekmi a tam bik pawl nan si lai. A phunphun in laksawng mu ka fale ca tiang kan nu ca le keimah ca zongah lumhu i cu nan men bak lo hi. Korea ram um ciammam nan si ko. Lumhu i nan thiam, khualtlung dawt nan thiam. Cun Pathian bia nan duh. Cun nan chunglei zong ai dawh bantukin nan lenglei zong duhnung nan um. nu pawl zong siseh pa pawl zong siseh Laimi vawleicung hmun dang ka dang i phanmi ahcun ṭamh mawi ai thiam pawl nan si lai. Ai ṭamh tukmi le na si fawn lo, phitalu ummi le na si bak fawn lo. Thianghlim le duhnung ten a za bak te hi nan si le lama caah nan lenglei zong duhnu nan um bantuk in nan chunglei zong hmailei ah Bawipa tu nih a bia ning in nan i dawhnak mansung nan sinak Khrih thawng in nan chunglei nunzia Khrih lungput a ngeimi siter ko seh law Bawipa nih thluachuahnak in pe chin hna seh. Na tuahsernak kip ah Pathian thluachuah um seh law a min hmai ṭha na cungah Bawipa nih in tlangter seh. Daihnak in lam in hruai seh law khua ong in tonter ko seh. A zor lei si loin a karh lei tu ah a sungh lei si loin hlawhtlinnak lei tu le nan kalnak kip ah inn chung nan um zongah nan luh lei ah thluachuah um ko seh. Nan chuah lei zong thluachuah um ko seh. Cupinah Khrih duhnak Pathian sunparnak a langhtertu minung chungkhar Khrihfabu si ding in Bawipa nih nan dihlak in pumpak pakhat cio in thluachuah in pek seh law in cawisan chin ko seh. Tuchun hi pumh dih bak in cun nanmah vai ah chai hau maw? Oh, Chin House. Ve khem a ra lo mi nan thei thiam la lo khiam ah ka chim le. Korea holh bak in aumi center rak ruah sual cu maw? Le Chin House timi kha ka hnakaw chungah khin Chai Hau tiah ka van thei le. Eh, Korea pawl nih hin hmunhma an pek. Okay, so chim duhmi cu macuka ah cun rawl ei ti ding kan si ko. Zeihmanh thinphan ding um lo. Tlunkalnak ca zongah lungrethei ding um lo. Von dih ba khat le va kal i a cia sah te von ei ding si i zan pumh zong um ti ṭung lo. I lengkai khawh zong a si caah hnangam a si. Nan bulletin ahcun pahnih in pali a ti ko nain tlawmpal vei Bawipa zanriah hman kha minute 15 hrawng hei si ko seh law kei ka sermon kha minute 45 hrawng hei si ko seh law nazi pakhat hrawng tal cu caan kan hmang ṭi hna lai i nuam tein Chin House tu ah khin rawl kan ei ṭi hna lai i kan kal te hna lai ti kha chim ka von duh hna. Nan tlangtar ka von zoh i nan bulletin zongah khin Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u Efesa panga pahra i nan charmi he pehtlai in Pathian lawmhtermi thil tampi a um ko. Kan i pum, chura kan pek, thla kan cam, pakhat le pakhat kan i daw, a rian kan ṭuan, ti bantuk pawl mission kan ṭuan, sponsor kan tuah ti bantuk hi vialte Bawipa lawmh Bawipa lungton ding caah a si. Cu he pehtlai in Pathian rianṭuantu hna Pathian duhning tein zohkhenh le conglawmh zong cu Bawipa lawmhtermi thil ah ai telmi a si. Mah caan hin cu pastor upat peknak tiin vawlei pumpuluk i Khrihfa a simi hna nih cun an hmang i tunai zongah U Joshua nih khin a von kan chimhpiak i a tuanbia zong ka nolh chap ti lai lo. Mah ruangah Pathian rianṭuan pawl zeitluk in an biapitnak le Pathian rianṭuantu le mipi karlak i kan sining te pawl Bible nih kan cawnpiakmi pawl ka von langhter lai. Cun an rian Pathian rianṭuantu dirhmun in zeidah kan tuah awk a si, zeidah kan i ralring awk a si timi le Khrihfabu leikap zong in mipi leikap zong in Pathian rianṭuantu hna cungah zei bantuk lungput le zeitin in dah nan zohkhenh awk si ve timi pawl zong ka von langhter lai i a donghnak ahcun kan dihlak tein thawngthat i Dr. Joshua nih chim bangah Jesuh company i a ṭuanmi kan si caah kanmah pumpak pakhat cio ca si loin hi Pathian innchungkhar Khrih company cu hi vawlei cungah a hlawhtlinmi, a tlamtlinmi, teinak hmuhmi company pi si ding in kan ṭuanṭi lai, kan kalṭi lai zia kha cu vialte cu kan cawnpiak hna lai maw? Hmun khat lawng ah ka zoh lai lo, hmun li nga ah Khrihfabu le Pathian rianṭuantu he pehtlaihnak kong tete pawl Bible kha ka rak chuahpi lengmang ko lai. Tunai i nan bulletin zong ah khin an in ṭialpiak ko i von zoh hmanh law Thessalon kuatkhat panga 11 12 ah khin ka van thok lai i mah dih in Efesa kal lai cukhawn Peter kuatkhatnak a ngan panga ka kal ṭhan te lai. Thessalon kuat Thessalon kuatkhatnak a ngan panga relnak 12 in 13 ah khin Pathian rianṭuantu kong he pehtlai in ka u le ka nau hna Pathian nih nanmah hruaitu ding le cawnpiaktu ding ah a thimmi nan lak i rian a ṭuanmi hna kha upat hna u a ti. Upat pek ding ah a chim. Ho pawl ti ahcun a tawi zong in Khrihfabu hruaitu ding le Pathian rianṭuantu hna kha a ti. Hika zawn ah pastor theng in a ti lo. Pathian rianṭuantu popo ti si. Mah ruangah hin cheukhat nih cun pastor appreciation ti hmanh i an kawh siang deuh lo minister ti tu khan in an hei tinak zong kha a ruang cu pastor lawng ti si ahcun a dang pawl kha tahchun ah evangelist pawl kha an tel ti sual lai lo ti an phan caah minister ti ahcun rianṭuantu Pathian rianṭuantu vialte ti kha a von kau deuh i a von huap deuh caah an von i thlen i an kawh aunak zong a si. Le ka zawn zongah Pathian rianṭuan ding in Pathian nih thimmi hna kha upat peknak kong a kan chimh. An rian nan ṭuan ruangah khan hmaizahnak a sang bik le dawtnak a ngan bik kha pe hna u. Cun pakhat le pakhat i rem naihmaih tein khua sa u. Pakhat le pakhat Pathian rianṭuantu le mipi karlak zongah i daw ding le i rem dingah le cun amah a bia bak si upatnak sang ngai in le cun dawtnak le hmaizahnak a ngan bik kha pe hna u a ti. Hihi kanmah Pathian rianṭuan pawl nih pastor te pawl nih an chimhmi a si lo i Bawipa hrimhrim nih a rak i tinhmi system ka ti lai cu Pathian duhnak a si. Zeicaah timi ka von langhter lai. Hiti ka von chim hmasa ta lai. Pathian rianṭuantu he pehtlai in na hngalh a haumi pawl. Number one, Pathian rianṭuantu hna cu amah Pathian bak nih a thimmi hna an si. Cucaah minung nih duh thim in kanmah nih kan thimmi a si lo. Bawipa nih a thim. Minung nih thim a ngah bak lo. Bible chungah Judah Iskariot aiawh in Peter te John te lamkaltu hna nih camcawh fung an zuk i minung pahnih an chuahpi. Lamkaltu a ngan pakhat ah nan rel ahcun nan hmuh lai. Minung lungthin a hngaltu Bawipa zeizong vialte na hngalh caah Judah Iskariot aiawh in hi hna pahnih chungin ahodah na duh i na thimmi si kan hngalhter ko tiin thlacamnak in vote an lak ti ko seh. Matthias timi pa kha Judah Iskariot aiawh in lamkaltu dingah anmah nih an thim. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a cohlan lo. Khoika hmanh ah cu pa cu Bible ah na hmuh ti lai lo. Jesuh bak nih van in rak ṭum ṭhan i lamkaltu Paul kha a thim ṭhan. Lamkaltu ngan pangwa khua phan tikah Khrihfabu tlaih dingah Khrihfabu hrawh dingin Damaska khua lei ah lungtho ngai in a kal liomi Paul bak kha minung mithmuh i misual milai nawn Khrihfabu hrawhtu pa bak kha Jesuh nih van in a rak kawh au i Saul Saul zeicadah na ka hrem hodah na si na ka hrem lengmang mi Jesuh ka si a ti. Jesuh bak nih Judah Iskariot aiawh in Paul kha a thimnak cakuat pawl na von zoh tikah Jesuh nih a ka thim i a lamkaltu rian ah a ka khitmi tiah khin a ti caah khin minung nih hin kan hei tuah khawh ko khuakhan khawh a si i minung nih hin vote pek khawh a si ko nain official tayawin te i a khinhtu taktak cu Pathian a si. Hi cucaah hin Pathian bak nih a kan khinhmi a thimmi Pathian rianṭuan an si caah hi rian hi rian sawsawh a si lo. Vawlei ca lawng si loin zungzal i a hmun dingmi zungzal chan ca tiang i Pathian tinhmi tlintertu dingin a thimmi hna an si caah upat pek le dawt bak ding kha an si. Pathian nih thim number one a thim bantuk tein number two ka ti lai cu biteih tunglaung pi re cu hna cungah Bawipa nih chiti a thuh hna caah mizan chun zong tlawmpal ka chim cang. Pathian rianṭuantu zei bantuk position an si pek ah Pathian nih chiti a thuh caah tangka in cawk khawhmi a si lo. Sianginn kai i degree lak bantuk in lak khawhmi a si lo. Pathian nih chiti thuhnak a tel lo ahcun zeitin minung lei kap in hal len duh len zongah co khawhmi thil a rak si lo ai. Bawipa million za kan pek lai. Thlarau laksawng chiti thuhnak na rianṭuannak ka pe ko sawn na ti zongah Bawipa tinhmi a um lo ah a si lo ahcun na cawk khawh lo, na hal khawh lo. Cucaah hin tangka in cawk khawh bak a si lomi Pathian chiti thuhnak a simi Pathian rianṭuan hi kanmah leikap i a rianṭuantu zong nih hin ai sunglawiter awk a si i cupinah mipi zong nih hin i lawmhpi i upat pek i sunglawiter ding man sung a simi thil a si caah phundang in ṭambu ṭhaya me ti kha a si. Atu ka chimmi hi pastor kip le Pathian rianṭuantu kip ka ti duhnak si lo, Bawipa nih chiti a thuhmi hna ka ti duhnak a si. Zeiruangah Bible sianginn a kaimi siangngakchia ramkip ah hin kum fatin tein a thawngthawng bak in tampi an um ko nain Bible siang lim paohpaoh ah Pathian nih a rianṭuan ding ah chiti a thuh hlei lo cu cu kong cu nan hngalh ko. Le Laimi cheukhat le bang cu hika Korea si loin Laitlang le Kawlram ah cheukhat cu an fale an fim an fel deuh hnga maw tiah Bible siang an kaiter a sual tukmi pa kha a ṭha deuh hnga maw tiah Bible siang an kaiter cheukhat cu tuah ding an theih lo ah khin Bible sianginn an hei kai cheukhat Mirang holh thiam duh ah an kai cheukhat cu well maybe Korea lei zong si ko lai dah ka ram ṭha deuh ah um duh ah khin dakaw a khui bantuk hman in siang hna an kai zong a um kho men le Pathian rian ṭuan duh taktak ruang i a kaimi zong a um ko lai i an i tinhmi cu ai dang cio dih ko cheukhat le bang cu rian pakhat bantuk men ah zei rian ka ṭuan ah ṭha lai tiin pastor hi pawcawmnak rian pakhat bantuk men i hoi ruat i siang a kaimi zong a um kho men zei khum si ah Laimi kan lungput kan hmuh ning cu Bible sianginn a limmi hi cu pastor ding ah tiah khan kan hei ruah cio ko cu maw Pathian chiti thuhnak um le um lo kha kan hei ruah lem lo cucaah hin cheukhat Khrihfabu ah hin ngaihchiat singmi cu cheukhat pastor cu cunglei in chiti thuhnak a um lo a um lo caah khin well, tampi ka van chim lai lo kha bantuk nih ka ṭilh ve deuh kha cu kha bantuk in cunglei chiti thuhnak Bawipa kawh auhnak si loin minung hmin men in sorry minung tinh men amah ruahnak a tinnak men i pastor or Khrihfa sorry evangelist Pathian rian ṭuan tiah ai timi hna kha cu Pathian nih ṭau in a lak lo khakha na hngalh hau ve cu bantuk minung cu Pathian nih ṭau in a lak hna lo caah khan kha bantuk minung hi pastor ṭuan ko hmanh sehlaw a Khrihfabu ah a turun hna khi Bawipa duh ning tein thlarau lei ah a cawm kho lo. Nain Pathian nih kawh auh i chiti thumi pastor hi cu Pathian nih ṭau in a lak, a umpi, thluachuah a pek, Khrihfabu caah thluachuah le daihnak le damnak a cangtertu an si caah cu bantuk pastor a ngeihmi Khrihfabu nih cun Bawipa ah i lawmh bak ning an nan si i cu nan pastor te cu nan i dawt bak ning nan si i Pathian chiti thuhnak si caah i lawmhpi i hmaingal ka ti lai maw proud of your church, your leader and your pastor kong yu ba ti a mu ro sang ko kei zong ka chim lengmang tunai i u Joshua chim banga a mu ro sang ti au phiat da kong yu le Pathian rianṭuantu pakhat ka si khawhmi hi Bawipa ah kai lawm. Ka minung duhthimnak le zuamnak si lo, a vel le a zaangfahnak le amah Pathian tinhmi chungah kaa tel khawh caah khan si ka van ti duhnak. Eh, Pathian rianṭuantu minung phun nga Bible ah a um e tiah thlarau laksawng phun nga a ngan Efesa a ngan pali salai relnak Efesa ngan pali relnak 11 in relnak 15 kar si in ka theih. Efesa a ngan pali in relnak pahlei nga kar i kan lu simi Khrih lei ah a lamkip in kan ṭhan awk a si timi kong he pehtlai in relnak 11 ah Pathian rianṭuantu pawl Pathian nih a thim hnawhchan kha ka van langhter duh bia a si. Relnak leikhat ah mi kha laksawng a pek hna cu amah kha a si i a cheu cu lamkaltu ah a ser hna i a cheu cu profet ah a ser hna, a cheu cu thawngṭha chimtu ah a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna a ti. Khrih pum kha ṭhanter awkah Pathian Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa rianṭuan awkah a timh hna a ti. Minung phun nga a si. Lamkaltu, prophet, evangelist, pastor, thawngṭha chimtu. Laiholh ahcun evangelist ti biafang kha a hmang lo. Thawng chimtu tiah khin a van hmang. Khakha evangelist a si. Cucaah Khrihfabu ah Pathian nih chiti a thuh i a rian ṭuan ding ah a thimmi minung phun nga, position phun nga, title phun nga thlarau laksawng pekmi a si. Lamkaltu lamkaltu prophet, evangelist, pastor le thawngṭha chimtu cawnpiaktu a si. Anmah pawl a thimnak a ruang zei ruangah si a tangte a lang. Khrih pum kha ṭhanter awk ah a ti. Cu nih a langmi cu a fiang tuk. Khrihfabu ṭhanchopitu si dingah Bawipa nih amah company a simi Khrihfabu ah cun a company ṭhancho awkah vawlei company ah khin superintendent um lai, manager pawl um lai, supervisor um lai, line leader um lai ti bantuk khan in Pathian zong nih hin a rak i timhmi a si. Mah caah hitin kan chim lai, Khrihfabu ah hin phun hnih a um. Number one, global church. Cutu cu Jesuh Khrih a zummi paohpaoh vawlei cung i miphun kip ram tik kan dihlak in Pathian innchungkhar Khrih ah unau kan si dih. Nan theihthiam ko lai. Kan dihlak in a fale kan si. Kan holh, kan miphun, kan vun i dang hmanh seh law Khrih khamhnak a comi paohpaoh cu Jesuh thawngin Pathian fanu fapa le kan si cang caah Pathian innchungkhar vancung member kan si dih. Hihi global church ti khan ti khawh a si. Zei he rak ka lawhter ti ahcun nu le pa nuva nih hin fa an ngei tikah hoi te ko seh, fa pariat an nei te ko seh. An pariat ning te a fa a si dih. A nu ah a fale nungak tlangval an si, anmah le rian cio le nupi pasal hna an von ngeih tikah an rian ruangah maw, a phunphun ruangah, an siangkainak ruangah maw, cu a fa pariat cu a dangdang ah khin nu le pa inn in chuah i khua dangdang ah inn an sa, khua an sa, hei te ko seh. Kawlram i khuasa mi um lai, Malay kalmi zong um ko lai, Korea rak phanmi zong um ko lai te ko seh. A fa pariat lakah an umnak ram le khua le ṭuanmi rian dang hmanh sehlaw an pariat ning in an fa an si dih. An unau pariat ning in a nu a pa caah cun a fa a si dih bantukin kanmah zong hi local church cu kan i dang ko lai. Nain vawlei cung comi Pathian fa Khrihfa Khrihfabu cu kan dihlak in Pathian innchungkhar kan si dih i Khrih company ah ai telmi kan si. Holh le phun ruang tu ah local church cu ai dang ko lai. Zei bantuk si zongah hiti ka chimnak a ruang cu cu Khrihfabu cu ramkip khuazakip i a ummi Khrihfabu cu miphun kil holh kip a hmangmi Khrihfabu cu ṭhanchotertu ding ah khan tunai minung phun nga a thim i Laimi le Khrihfa cheukhat nih an ruahnak ah local church pastor lawnglawng nih local church cungah authority a nei phun ah an ruah. Nain Bible ning ka chim ahcun hiti ka van chim lai khi na van theithiam fawi lai. Kei hi nan pastor ka si lo. Nain Bible ning ahcun nanmah pawl siknak nawl zong ka nei, chimhrinnak nawl zong ka nei, cawnpiaknak nawl le nun remhpiaknak nawl le cun ruahnak ṭhaṭha Pathian bia in cutin a herh ningin i thlaknak nawl ka nei. Cucu Khrih company i Bawipa nih thimmi lakah a telmi ah na van theihthiam nak hnga. Na Lai thluak ahcun nang cu zei nai sain kan bua nai thlak lengmang ti bantuk hi khi ruah sual fawi te. Local pastor official te khinhmi lawnglawng khi an local church i nawlngeitu ah khin an von ruah. A hmaan lonak kha ka von langhter ta. Cuticun Bawipa nih minung phun nga kha chiti a thuh i Khrihfabu ṭhanchotertu, thlarau le rawl cawmtu dingah khin kawh auh hna i zeilei ca tiah cun a lam kip in nan ṭhan nakhnga a si. Thlarau lei nutling patling kan si lai i Khrih tlinnak a san ning zongah kan phan lai. Thlichia tilian nih a choi bantuk ngakchia bantuk in si ti hlah ti a tang le rel 13 le kan rel ahcun. So nutling patling si dingah Bawipa nih an kan duh a tawi a rang zong ka chim lai. Nutling patling timi cu a lam kip in zeilei paoh te a chambau lomi kha a si. Khem zongah ka van chim pah cang. Cheukhat thlacam an ṭhawng, Bible rel an daithlam. Cheukhat thangṭhat nun an nei, peknak lei ah an sian hoi lo. Cheukhat cu Bible an rel kho tuk, an cawng kho tuk nain Thiang Thlarau hawikomh nun an nei hoi lo. Cheukhat cu Khrihfabu ah cun an teima ko nain mission rian ah khin ai pe duh bak lo. Ti bantuk cheukhat cu innchungkhar kong kan van chim ahcun nu le va kar ah an i nuam an i daw nain fale cawnpiak zia an thiam hoi lo ti bantuk pawl. Cheukhat cu a fale lawng kha usa a pek, a vapa zeirel ti lo ti bantuk kha zong patling si lo. Cheukhat cu tangka kawl an fel tuk, tangka an kawl khawh nain chungkhar thlarau le hruai kho hlei lo. Tangka chuahpi lawng hi a za lo. Cucaah zeitluk in a fel tangka kong a fel zongah thlarau lei ah fale na nupi le a hruai kho lo, patling si hoi rih lo. Cheukhat cu innchungkhar ah a za bakmi paza nuza an si nain Khrihfabu ai pe bak hoi lo zong nutling an si rih lo, patling an si rih lo. Cheukhat cu Khrihfabu an i pe tuk nain innchungkhar ah zei huaha si lo mi tahchuan ah kei pastor Pathian rian ṭuan ka si bantuk in pastor tampi leadership skill an nei, a hmaan mipi an hruai an thiam tuk nain mipi hruai thiam tuk zongah nupi dawt a thiam lomi pastor cu patling sayin ah ai tel lo. Bible ah a ṭial caah mu mah ruangah patling timi le nutling timi cu zei lei paoh te ah a chambau lomi kha cu bantuk si ding ah Bawipa nih a kan duhsak piak. Thlacam nun zong, peknak nun zong, thangṭhat nun zong, a bia kan theihnak lei zong ah, mission kan ṭuannak zong ah, nu le va kar zong ah, nu le pa le fale kar zong ah, lu hmu yi zong ah, Khrihfabu cawlcanghnak zong ah hin chambaunak um loin Bawipa duhning in rak ṭhang cuahmah ding in Pathian in kan duhsak piak i cu bantuk si ding in a rian ṭuantu hna chiti a thuh i minung phun nga cu Bawipa nih a thim hna ti kha chim kan duh. Mah caah cu bantuk Pathian rianṭuantu a simi paohpaoh cu dawt ding an si, dawt an tlak, upat pek an tlak, dirkap ding an si i cun conglawmh ding an si, khim tein cawm ding an si hna. Zumh ngai in an kut chungah Khrihfabu pi ṭhanchonak ding caah zumh ngai in an kut ah kan ap lai, an nawl kan ngai lai, an hnu kan zulh hna lai. Cucu Bible nih a kan cawnpiakmi hi a si. Lai tlawmpal ah Laimi Khrihfabu kan sining kan chambaunak kan palhnak tete zong pastor pakhat dirhmun in ka van langhter lai i zeitin ah kan remh awk si timi zong ka van langhter lai. A lamkip in a tlinhmi kan sinak hnga ding caah pastor le Pathian rianṭuan le mipi karlak zongah ai tel ve ka ti duhnak. Bawipa chimh ning in Pathian rianṭuantu hna hi kan upat lo, kan zohkhenh hna lo ahcun Bawipa ai lawm lai lo. Zeiruangah Pathian rianṭuan pawl hi phundang ka chim ahcun Khrih kuzale kan si ti a ngah ko. Vawlei taksa mit in hmuh khawhmi Khrih aiawh in Jesuh aiawh in vawlei cungah mit hmuh khawh in a rianṭuanmi kan si hna. Cun vawlei cung rian vialte lakah a hmaan tunai thawngthattu U Joshua zong nih chim bantuk Pathian rianṭuan hi rian vialte lak i a miak cemmi rian a si. Nan fale kha hi bantuk in chim ve dingah ruahnak an cheuh hna lai. Zeiruangah Pathian rianṭuan hi a miak cemmi rem rian a si nak kong engineer, mechanic, doctor, lawyer, governor te ko seh rian tampi vawlei cungah a um ko. Vawlei cung i rian vialte hi zei bantuk rian caah siseh sianginn kai timi zong ah hin cu vialte nih a muitin cu pawcawmnak ca i tangka hmuhnak. Doctor zong nih a lahkhah, engineer zong amah le lahkhah, governor, winci hna zong anmah le lahkhah, okay, rian paohpaoh nih hin tinhmi cu tangka hmuh i khuasak tintuknak caah pawcawmnak caah ṭuanmi a si ko. Nain rian dang pawl cu tangka an hmu. Maybe rian sang si ahcun mi nih an upat men lai. Nain zei bantuk rian na si zongah hin mi nun a thleng lo. Pakhatnak, Pathian rian si lo ahcun maw mi nun a thlen lo pinah two self improve timi mah le mah ṭhanchoter tuk lem lo. A sang tuk ah kan ruahmi doctor rian zong hi doctor nih hin mizaw a thlop khawh nain mizaw lungthin chunglei nun a thlen kho lo doctor nih. A thleng lo. A cawngmi a sang caah mi thlop a thiam caah khin a zawtmi pawl a damter khawh men a si le a thiamnak nih sihmanhsehlaw amah le amah thlarau lei i ṭhancho ti hi a um lem ti lo. Ka sining tein chiukhat doctor le bang man fak em a hoi kan lak rih cu. Thleidannak hi tam ngai ko. Zangfan a tissue te. Thleidannak hi tam ngai ko. Kan von luh dah hin sikhan ah hin specialist an ti le man fak ngai cu lambi sikhan si lo an ti le. Cuka nurse le sayi pawl nih khin an kan zoh i nek ngai in khan an kan ti cu. An kan ti le an mui zong an kan chawnh ning zong aman fak tukmi si khi rak ra duh hlah ti pungsan phun in an kan ti. Cuticun annih nih cun IC tiah an ti. IC um maw ti le ah IC cu ka nei lo nain passport cu ka nei. Okay, Christian passport ti le Ka von pek US passport a von zoh bak ah a mithmai ai thlen colh i a aw cawi zong ai thlen colh i a ze Asian minung ngai hi aw tiah khan cuticun US passport huham rumra neinak te maw cun sikhan ah ka von lut upa pa pi se doctor pi si thau pa nawn pi ai phitlu ni le office tam ning pawl le are ka lung chuak mi cu ah hi bantuk doctor sin thlop ka duh la ka chuak than lai ti bantuk tiang kha ka lung a rak chuak i ka puai cu amah ka zoh hrimhrim ah hin a langmi degree ruang ah le a sining a thiamnak ruang i a pawcawmnak ca cu tangka a von hmuh ko lai nain a nun zoh ah hin character nunzia a ṭhanchomi minung si lo ti ai theih ko. Tampi um hna, tampi um hna. Cucaah hin rianṭuan ciuciu ah pawcawmnak tangka kawl ciuciu ah hin Pathian rianṭuantu hi rian hi a miak bik sinak cu number one mi nun ai thlen. Mi nun ai thlen, chunglei nun a thlentu an si. Cun culawng so lahkhah zong an hmuh ṭhiamṭhiam cu maw pawcawmnak ca tangka zong an hmuh, mi nun zong a thleng. Cu pinah mi nun thlen dingin thawngṭha chim dingin Bible hna study an tuah caah amah le amah zong khi ṭhanchonak caah khin zei ka ti lai cu a rian ruangah khin ṭhancho a rangter i cu pinah midang nun ṭhanchopitertu zong a cang. Vawlei cungah Pathian rian ṭuan tluk in vawleipi impact timi bawmh i nun thlen ṭhanchopi hi a um lo. Pathian rian ṭuan dong si. Canada le US ah minung phun li lawnglawng nih zalong tein US luhnak nawl an pek. Tahchunhnak businessman, billionaire, millionaire, millionaire salai lo, mirum pawl business ṭha te a neimi pawl zalon te luhnak nawl an pek. Doctor zalong te luhnak nawl an pek. America cozah nih. Cun cu lakah phun li lakah ai telmi cu Pathian rianṭuan a si ahcun zalong tein zei biahalnak um lo luhnak nawl an pek. A dang paohpaoh cu an phih dih America nih. Visa short zong ah duh lo. Nain kha bantuk minung phun li lakah rianṭuanmi phun li lakah pastor kha cutluk in Pathian rianṭuan sinak upat an pek i zeicaah pastor nih mipi a ṭhanchoter, a damter, luatnak le nunthlennak a pek i Pathian kuzale Khrih ca i Pathian tinhmi ah Bawipa chiti thuhmi si ti an hngalh ruangah phundang ka chim ahcun doctor te, governor te, businessman te hna hmanh in khan an i sunglawiter i hmunhma an peknak kha ka chim duhnak a si. Laimi cheukhat cu lio ah hin Pathian rianṭuan pawl cu tluk pi upat pe an hngalh lonak ka van langhter hmanh lai. Australia ka um lio ah khin zan cawnnak a dih hnu ah Kaladawr ah khin rawl a kan eipi i mino hna nih khan sem. Delhi rak ṭhangmi a ummi Laipa pakhat anmah Hindi holh a thiam ngaimi a um i cuka cun Kawl kan si Kawlram mi kan si nain Hindi holh tein an cai an chawn i anmah le anmah an i theih ngai cang cu. Khai tikah dawr kha khar an i tim cang. Le anmah Hindi holh te a von chawn i hihi US i a rami a si kan khual a si i Pathian rianṭuantu a si tiah introduce a von ka tuahpiak bak ah dawr i rianṭuantu dawr ngeitu counter i ṭhumi vialte an min hmai an i thlen i cutin-cun upat an kan pek colh. An kan pek i biaknak ai dang maw biaknak ai dang. Nain biaknak a dang nain Pathian rianṭuan ti bak ah an kan timi cu pakhatnak thluachuah kan hel piak tiah kan ti. Pahnihnak dawrkhar hnu zongah nan duh zat in ṭhu rih ko tiin a kan ṭhawl bak lo i sign kha an off kanmah tu cu cuticun kan ṭin hlan lo cun zan ṭim cang cu nain a sau tuk cu ṭha lo ṭhutdan vialte an fim dih an ṭawl dih an thian dih innka khar tor hret lawng a tang kanmah ruangah lungsau te an kan hngak Bawipa hmin tein thluachuahnak ka pek ta ve kei zong sau cu kan ṭhu lem ti lo a ṭha la lo a tiah kan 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 chuah ta i ka puai cu wow ka ti biaknak ai khat lo miphun ai khat lo nain Pathian rianṭuan ka si tiah an van theih bak i upat a kan pek ning a sang ning le khuaruahhar maw cu lio ah Laimi cheukhat pawl ka zoh ah hin ai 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 nanmah si lo US le ka ti bia si US le US lei le bang in an zual tuk cang. zei ah rel ti lomi Pathian rianṭuan pawl kha zei an rel lem ti lomi kha an tam tuk, an tam tuk. Mah ruangah Laimi nih Pathian rianṭuantu he pehtlai in thluachuah khua-ong an tong lonak, thluachuah an hmuh lonak, pastor te an harsatnak, Khrihfabu lui kap in remh a herhmi te pawl ka van langhter tuah lai. Thil pathum a um. Number one cu Pathian rianṭuan te khim tein Laimi nih an cawm hna lo. Atu ka chimmi bia hi nanmah bu ca lawng si lo, global in ka chimmi si. Laimi vawleicung ramkip ah Khrihfabu a dirmi paohpaoh nih a tam u ka ti bia a tam u nih pastor te khim tein an pe hna lo. Cheukhat le bang cu anmah le ram sining hoi ten zo le basic hrawng lawng kha an pek. Seriously ka ti. Company pakhat ah manager le alotuma lakha i khat ding si ahcun zeimah hlei ti lo. Mizan ka chim bantuk in manager rian ṭuan ding ah na theih hngalh haumi cu requirement timi anmah nih ri an khiahmi vialte tlinh a hau. Degree na ngei lai, experience na nei lai, cutin khatin ti ah khin kha vialte tlinh hnu ah cu rian cu position an pek. An pek hnu ah cuticun amah a rian te teimak te a ṭuan. Biafang dang a chim ahcun ထိုက်တန်အောင်ပေးတယ် ထိုက်တန်အောင်ခိုင်းတယ် nan duh lo an duh lo si le phuak ṭhan ko. Cu bantuk si awk a si. Atu kan nih cu humayauh dimayauh phundang ka chim ahcun pastor tampi Bawipa nih umpi caah khan a si. Tunai zongah nan rel lengmang Pathian rian a ṭuanmi hna cu a ti. Ka van rel piak ta lawlaw lai Timote kuat khatnak a ngan panga i bia kha a si. Nan theihmi si ko nain Pathian rianṭuan kong he pehtlai in remh a haumi tete pawl, ralring herhmi tete pawl ka van chim duh hna. Timote kuat khat a ngan panga relnak hlei sarih maw si aw? Okay, si relnak hlei sarih ah. Khrihfabu ṭha tein a hruaitu upa hna cu an hmuh awk a simi kha a lethnih in hmuh awk an i tlak. Cu hna lak zongah cun phungchim le cawnpiak i a ṭanmi kha hmuh awkah an i tlak khun a ti. Phungchim le Pathian rianṭuanmi a ṭangmi hna hmuh awkah an i tlak khun. Zeiruangah Cathiang nih cawtum cu facang a cil lio ah a hmur ṭem hlah u a ti i rianṭuantu nih a ṭuan man hmuh awk a tlak a ti fawn a ti. Ṭuan man cu hmuh awk tlak ning tein Bawipa nih a khiah ciami a si caah pek bak ding a si. Zeitlak zeitluk tiah cun let hnih bak in a chim. Aman khoika company ah na zo ah hin vawlei cungah ri a nei dih. Nitlak lei ram le bang in Mirang pawl Australia, New Zealand, US, Europe, cun Canada lei ah example maw master a on ciangmi pakhat cu dollar in kum khat ah tlawm bik thong 70 thong 80 cu pek awk si tiah phung an nei dih. Cheukhat le bang cu master ka ti tikah company ah maw amah le rian he pehtlai in PhD tiang na a phan ahcun pastor theng a lo. Ai nangmah cu kan in duh ko nain na degree a sang tuk i na degree ning in la kha kan in pek khawh lai lo caah kan duh tuk nain kan ngap lo tiah a elmi hna zong an um. Zeiruangah an cawnnak fimnak an thiamnak kha upat peknak le theihter theihpinak kan nih Laimi ca i kha bantuk siangka sang takin degree ngeih zong ah hin PhD le D lo zong kan theih lo master le ta lo zong kan theih lo kan duh ning paoh in cheukhat Laimi ka ti duhnak maw mah caah hin ka chim cia bangah zeiruangah dah khim tein pek awk an sinak Pathian chiti thuh sinak tangka in cawk khawh a si lo. Cu pinah Khrihfabu i tangka hi Pathian rianṭuantu na khim tein cawm ding i Pathian nih a kholhtermi a chuahpimi hna a si. Kanmah kan duhning tein hman ding a si lo. Biafang dang in a fak zong ka chim ahcun Khrihfa upa hna na pa ro si lo. Khrihfabu tangka hi na pa ro bantukin nawlngeih ngai in hman i tiam hlah. Bawipa ta a si. Fak do in kan sik ahcun na cei lai hih. Si cu Khrihfabu cheukhat ah nanmah kan tel maw nanmah kan tel Khrihfabu cheukhat ah cun Khrihfabu tangka kha anmah ta bantuk pungsan tein pastor lahkhah kaih kong ah hin a duh hrim a duh lomi Khrihfa upa cheukhat an um len cu hau lo cu ti hrawnghrang nawl kan nei ti hrawnghrang in an i ruah i a ngaingai ahcun a si awk a si lo ai. Kan Khrihfabu ah kan Khrihfabu ṭhithruai ning pawl a dihlak te kan i thleng lai tiin a tawi zong lang ka van chim lai. Cutik cu an i tim tikah hruaitu upa te nih khin Kan Khrihfabu i tangka luhmi chuakmi pastor cuzat kan nei, staff cuzat kan nei, kan media le biakinn man le kan leiba le kha vialte kha accountant pawl a tuak thiammi pawl mirang pawl an hlan law law i an tuakter. An tuakter i Khrihfabu lu ding lu dingmi luhmi le hman dingmi le chuak dingmi le tangmi vialte an tuak i pastor lahkhah kha anmah mirang phung ning tein khan ri an khiah piak. Kan senior bik kha a service an zoh cun a degree an zoh i a sining ko seh an zoh i Khrihfabu tangka luhchuahmi an zoh i thlakhat ah US dollar thong hra leng lo ei ai tlak tiah Mirang phungning tein an ṭial piak. A Mirang i sin i kan hlanmi khi vei pawl an si caah maw ai Khrihfa upa cheu kha an khuasik hmul tho cang. Thlakhat i thong sale thong hlei khai te ko seh pek ding cu an ti. An ruahnak nih pha lo. An nih hei tuaknak ah cun thlakhat ah hin kan chim lai. A hlan ah cun pastor te hi thong hnih zanga thong thum hrawnghrang an pek. Thong thum zanga pek ah hin a tam pah cang phun ah khan an ruah cu. Nanmah le i chim ahcun thong ting ting 30 le ting hoi te ko seh maw dollar le vei lo kha hoi tuak seh law a tam bantuk pawl an ruah. Cucaah hin member nih le a thong thong si cang. Church ko nih le a tam fawn. Mah ruangah e kan pastor hi cu lakha von kaih ding si i ti an hoi ruat an ruahnak ah thong nga hi a tam bik ah thong li zanga tiang hi an siang nain thong nga hi cu cheukhat an cohlan kho lo. A tam pawl ah thong nga salai tiah an hei ruah lio ah Mirang thil theihmi nih an tuak tikah cun thong 11 bak a chuak le an mit au dih. Pe le pe lo tu cu a phi kan chuah tak lai lo. Kanmah Khrihfabu kong si le cuticun dakaw a si i Laimi hi mah ruangah hoi zoh ca hi tite kan von i simple te khua kan ruatter lai. Kha nanmah cio zong Korea nan phan ka hin thil sining thil man pawl kha a rak i dang lai i nan i lawh man zong atu hi an kaih pa hei ti ko seh right an kaih ko lo maw? Thil man zong an kai ma? Kha thil man hna an kaih bantukin nan ni hlawh man an kai nan i lawm maw? Sile nangmah belte na la kha company an kai nai lo mi na pastor tu cu kaih piak nai tim bal lo. Na pastor ka ti can nanmah theng ka ta lo Lai bu vialte cai ka chim mi a si. Cucaah hin kaih piak bak ding a si. A ngaingai le taktak ti ahcun middle class lakha tluk in pek ding a si. American dirhmun le nanmah le dirhmun in ka van chim dollar kha tangka thleng ka van tuak ahcun a lo tama nih hin ting ting thong thum nanmah le cu thong ting 30 ei ahcun pastor hi a tlawm bik thong nga tal in cun thok awk si. Nanmah le hawi in ting 50 tal hi si awk si. Zei ruangah kanmah nih kan khiahmi si lo Pathian in a khiahmi a si. Cucu value mansung kan langhternak a si. Example kan pek hmanh lai. Ka rak chuah sualmi pakhat te le makha chung i cawnnak ai hmuhmi ka lung a ka fimtermi. Kan Kawlram i Vice President America a rak tlawng lio ah kanmah US a rak ra lio ah UN hai pehtlai in maw Yakhain kala kong ruangah bia rak chim in nan theih ko lai kan Vice President kha kan Laimi Ra lio ah khin kanmah ministry hmin in Kawlram ah kan ṭuanmi ah Shan Boda bawn in hnahnawh an kan pek tuk i kan vawlei an kan chuh. Lo kan ṭuan lei kan ṭuannak an kan chuh caah khan Laimi le Laimi cu na le von kan bawm u law amah power hmang in hnahnawh kan pek lang hnga lo tiah khan bawmh hal ding i amah ton ding ah khin appointment kan lak khawh. A nupi i a pu kha Indiana um ve mi si. Cuticun New York ah ra appointment kan lak khawh zan lei pali cu zat ah tiah kan cuticun a kan bawmh tak ko. Ah rumra I mean huham le power cu pin bak. Cuticun kan sining kan chim a kut tang ummi vialte kha Bedida le Bemiu le an rak tial. Ni hnih a rau lo. Kan kal rih lo nain Kawlram ah Macu-dita ah cu president rat lai ti phun a lan pawl an tung dih. Ah, thil sining vialte an thleng dih. Aho hmanh in hnahnawh a kan pek ngam ti lo. Wow ka ti. So baton phu a kan bawmh. Amah zong Khrihfa si caah maw kan vice president zong. Cu kan ton lai deng ah laksawng kan cawk lai kan ti i an nuva ten si ko caah nazi khi nuva ai khatmi te a zapa mi ai dawhmi te kan cawk lai kan ti nazi dawr cu kan hei kal le pumpak tangka salo ministry tangka hmang in cawk kan i tim. Nazi man pawl cu kan van hal thluahmah nuva ca kan ti dawr i rianṭuantu thil theih ngaimi upa tarpa a tar cangmi mirang pa nih an kan bawmh. Umtuar in an kan halmi khi idea cheuh khawhnak kan bawmh tuah lai. Ahodah pek nan i tim a kan ti. Zei bantuk minung dah pek nan i tim amah he ai tlak ding in kan bawmh lai a ti. Aw kan ram i vice president te nuva pek kan i tim ka van ti bak ah khin a lau. Oh my gosh! Vice president pek ding in nazi cawk nan timi hika man pawl maw na rak kawl? Na pek lo ah ṭha lai kan ti. Na pek lo ah ṭha lai. Why? An sining, an position le anmah le ai tlakmi pek phung a si. Hihi cu le hawikom pawl karlak i thank you i tinak men caah a si. Man dim pek phung si lo a kan ti. Ma cu man tu kanmah caah cu man fa kan ruah cang cu. Dollar ring ti selaw zali nga man se kan kawlmi kha nazi pakhat ah maw dollar in zali nga man cu man cu a ṭha lo na pek lo ah ṭha kan ti. Cucaah cu bantuk rumra ngeihmi ram uktu vice president hna laksawng nan pekmi cu a ti i cucaah ra khika lei i a ummi chungin pakhat tu kha thim ko. A man fak tukpi nan chei lo hmanh ah a zapami hi pawl hi pawl hi pawl um tiah ruahnak ṭha tein fimnak bia kan cheuh. Hmaan tukmi si. Hoi zo ta law nanmah zong hi Khrihfabu example. Hi Korea e Laimi pawl Khrihfabu an dir i nan cozah nih nan hika i city uktu nih ta ko seh maw? Cuni hin kan ram i ummi Kawlram mi hna an cawlcangh ning zei a lawh tiah hi khuabawi bik ta ko seh president man si rih lo hika Saul khua i khuabawi bik nin rak in ton seh law rak in zoh hna seh law tahchunhnak maw thil theih duh ah khan an rak in ral a ral hna lai tiah sunglawi te nan dong ko lai ka theih ko. Nan i lawm tuk lai. Cheukhat le ban cu hmanthlak ma nan duh tuk lai. Nan thlak hrimhrim lai. Nangmah ai tel nang te kha cu na hlon ti lai lo. Inn zong khan na tar cang lai. Kha tluk in nan i sunglawi tir ko lai. Khuabawi ngan bik hi khua uktu an rak in tlawng ahcun cucu a ra kaw eh kai lawm tuk na ka tiin hoi te ko seh kai lawm tuk na ka tiin tinghra na pek na ngap lai ma? Van ruah hmanh. Na ngap lai maw? Cu bantuk khuabawi a ngan tungmi pi cu zat te lawng na pek hi cu na ka nek maw si ti he a lo cang cu. Hi te lawng maw kai tlak ti a lo cang cu. Na theihthiamnak ding caah maw? Mah kan tuahsernak pawl hi a sullam ruat loin kan tuahmi thil tampi a um. A tangka duh ah Pathian rian ṭuan bak ning a si lo timi Baibal ah a chim. A hmaan. Pathian rianṭuan cu tangka duh ah ṭuan si lo. Nain mipi lei kap in cun Bible ning tein khim tein pek ding a si. Cucu kanmah mipi lei i kan rian a si ve. Mah caah khim tein kan cawm a hau. Nan pastor a hau a hau von si pek ah zumh ngai in nan khin cang hnu ahcun khim tein cawm law basic nakin cun a let khat si lo man ah a let cheu tal cu nan kaiter awk si. Basic hi thong hnih si ahcun a tlawm bik thong thum zanga aw thong li tal hi cu nan kaihter awk a si. Zei ruangah na ta si lo Bawipa ta a si. Hitin kan chim tuah lai. Nanmah kha cu le problem um lai lo ka zumh ko nan bu cu. Lai pastor tampi tangka kong ah an chim ngam lo. An i za fawn lo. Innchungkhar sak tintuknak ah za fangfang te an si. Cucaah tangka kong ruangah an re theih an thin a dam lo. Sile vun ruah hmanh. Tangka kong ruang i thinlung a dam lomi pastor pa zeitin mi Khrihfabu a damter khawh lai? Anmah nih chim awk ṭha bak lo i bia a si hi pawl hi. Cucaah lakha kai piak u tiah tangka duh ah maw na ti cheukhat nih nan hei ti dih Bawipa nih thluachuah pek te ko lai cu na hei ti. Cu thluachuah cu na kut chungah um kha nangmah na pek lo hau ni na van ah maw rak tla lai no si lo cu nangmah kha pek ding ah khan Bawipa nih an in pek i an kentir i nangmah nih pek ding na si cu. Kan pong ṭhumi cu van ṭhang ta usih dih deng ko ka pastor lakha kong ceihṭi a hau ṭhan te lai van ti ta. Alai an pe hna lai. Ka chim ko kei cu takte hi kong ah hin tangka kong ah tampi ka van chim lem te na van fiang cang lai dah ti ka zum ko. Cun number 2 Laimi nih an palhmi cu pastor te nawlngeihnak authority an pe tuk lo. Laimi nih pastor an khinmi hi zeirak lawter tiah cun anmah rian an fialmi ṭuanpiaktu account he phawtu men bantuk ah rian an khinh rua in ka hmuh. A ling talel bak si ngaingai ahcun Khrihfabu hruaitu hi pastor Pathian rian ṭuan an si awk a si. A lam kip in cu pa simple zong in Pastor te nih Pathian rianṭuantu hna nih Pathian sin in an hmuhmi vision Khrihfabu ṭhanchonak ding caah Bible nih a kan cawnpiakmi kha tlinhnak ding caah cutin khatin hitin kan ṭuan lai an timi kha bawmtu dingah Khrihfa upa hna deacon tiah khin thimmi cu an si. Khrihfa upa hi hruaitu an si lo, bawmtu an si. Cu position na palh cang ahcun biafang dang in Pathian plan ning in na kal lo, na minung idea in na kal ahcun Bawipa nih thluachuah an pek kho lo. U le nau hohmanh kan ti hnawhmi a si lo nain a ka biatu hna nih thlarau le zeiti cu nih a langmi cu na idea ning in na kal a ngah lo, Pathian bia ning in na kal a hau. Mah tikah Mirang pawl le a dammi Khrihfabu le Bible ning a kalmi pawl cu nawlngeitu bik hi pastor an si. Example ka van chim hmanh lai mu. Kha nan biakinn hlan kan duh tiah hin pastor kha va ton ko an ti. Tahchunhnak, nan sinah thawngṭha kan rak chim lai, a ngah maw ngah lo tiah hin pastor pa chawnh ahcun pastor pa nih okay pek ahcun a okay dih. Sihmanhsehlaw Laimi tu cu Kaiser pini voikhat i thawngṭha chim ding hmanh ah pastor pa nih nawl a pe kho lo. Nanmah zei lo ka thei lo, a tam u ka ti bia. Kaiser pini voikhat te thawngṭha chim ding hmanh ah pastor pa nih amah nawl in yes and no a ti kho lo. Zei ruangah nawl ngei lo ti kha a lang cang. Aho nih dah nawl ngei? Mipi le Khrihfa upa kan ti lai cu. Zeidah ka lawhter ti ahcun pastor nih hi Khrihfabu hruai si ti lo. Khrihfabu nih pastor te kha nan hruai cang. A ling telet in um. Mah caah hin kan pawng ṭhumi kha van chimh ta usih. Khrihfabu kan ṭhangcho lomi khuaruahhar ding si lo van ti ta. Laimi Laimi Pastor pa i a lungfahnak pakhat kan chimh lai. Nan pastor ka ta lo maw? Zapi zarian ton pah mi. Siapa te ti a yin phunak bia. Khrihfabu ṭhanchonak ding ca thla ka cam. A bia ka cawm, study ka tuah, hoidang pawl an cawlcangh ning pawl ka si khawh tong research na ka tuah. Ka van study ve i kan Laimi hoih he Laimi sining te he ṭhancho ding in hi bantuk in tuah usi tiah idea ka chuahpi meeting chungah ti. Ka chuahpi tikah thla a cam pahmi rawl zong ulh lengmangmi Pathian duh ngaimi Khrihfa upa nih an ka el ahcun a ruah zia ka thiam i ka lung kai sak ko hnga ti. Atu cu a ti. Pathian zong duh lem lo, Bible zong rel huaha lomi company sathahnak a rian ṭuan i Cu bantuk cu siapa aw ah kan Khrihfabu a kai bal lai lo cu ti ban ka bia ka idea fawi tuk in a ka thah piak mi hi cu kai fak sak bak ko ti. Si ko cu. Thil sining ka van chim hman lai. Khrihfa upa cu ho nih a thim? Mipi nih an thim. Okay? Kumkhua ruang ah an thim. A fel pa zu din lo kuak zuk lo khai ni mom lo ti ruang i thim. Umnak sau ruang ah thim. Tangka ngeih ruang ah an thim. Thlarau lei zei lo ti kan zoh lem lo. Zei khum sia. Kei zong Khrihfa upa ka ṭuan bal. Position kan ngei cang ahcun meeting ah nawl kan nei cang. Voice kan nei cang caah chimnak nawl um ve cang. Bible le bul lo e kan thei lo. Pathian duh ning si le si lo, biatak ning si le si lo kan, kan thei lo. Kanmah ruah ning in aa kaih lo ahcun kan duh zong si lo ahcun kan langhter ve cang cu. Cucaah Pathian bia ning si le si lo zong thlarau lei ah ai biatak lem lo in Bible zong ṭha tein rel bal lo. Hoi te ko sa Khrihfa upa cheukhat le bang cu a kum hi 45 cang Bible hi voikhat hman a lim bal lo cu. Bible cu a kau tuk ri biakam thar hman lim bal maw ka hngalh lo. Cu bantuk men minung nih khin Khrihfa upa position nei ca Khrihfa bu meeting chungah nawl ngeih ngai in phundang ka van ning hngal ngai in bia hna hei chim ve tawn kha voice a von ngeih caah zeitin me Khrihfabu cu a von dam khawh ne lai. Zei ruangah Khrihfabu hi atu Laimi kan kal ning hi meeting biachahnak kan kalmi si. Meeting ah biachahnak um lo ahcun zeitluk idea ṭha zongah kal kho si ti lo. Cheukhat le bang cu, ai pastor pa, nang cu meeting chungah voice na nei lo tiah an ti. Cheukhat cu a meeting chung an um ti lo. Man chuak ta di ko. Rak ra du la ti pungsan in a ling talel bakin tuah cu kan chim lai. Number ma he pet lai in pastor tampi an feel out tukmi an chim ngam lo bia si. Zeiruangah Khrihfabu hi zohkhentu dingah pastor an pekmi pastor ka khat in nan pheuh hna tikah khi a chim ngam lai lo. Na min hmai an zoh fawn tikah a ngah lo kei cu nan ka huat zongah ka chim ko lai ka ti. Nanmah zong ka chim ko lai. Na ka rem lo zongah thaizing ka tlung cang ko lai la poi lem lo. An feel out tuk ko lai minung an si ve dah ka. Ai sai lomi a pin lu bantuk lo cang cu. Na pawng ṭhumi pa paohpaoh kha van tong ta law Khrihfabu in na ta si lo i theih hoi ti ta. Alright, arang zong ka van kal hna lai maw? So, cucaah hin Khrihfabu hi Bawipa ta a si ruangah Bawipa duhning tein Laimi nih kan chambaunak cu pastor te nawlngeihnak kan pek lo, hmunhma kan pek lo, upatnak pek awk tluk zong kan pek lo. Nihin tu cu le pastor upat pek ni a si ti caah khan Bible chungah hi bantuk ni thengte ah upat u a ti lo. A ni a chim lo, a zarh a chim lo. A zungzal in an thih hlan lo chung Pathian rianṭuan cu upat na pek hna lai. Cucaah na hngalh cang si ahcun kan palhnak kan theih i kan hngalh lo ruang kan rak palh si le i remh ding si ko cu. Cucu mifim pawl i an nunning a si. Cucu thinlung innka ai ongmi pawl a si. Kan chim hna hmanh lai, hruaitu ṭuan hi rethei le thabat dawk a si cu. Pa le na Khrihfabu ah nawl ngei ngai in le vei kha um duh hlah na lungre lam re thei. Cheukhat le bang cu Khrihfabu upa an hei ṭuan sawhsawh a si. A fimnak zong nih a tlinh lo, a thlarau lei zong nih a tlinh lo. Ka nek in ka chimmi si lo in maw thil sining ka ti bia. Okay, cucaah tu ah hin Pathian nih chiti a thuhmi hna tu kha tawin pek ko nangmah tu kha thadam tein um ko amah nih hin ra ti hoi kal te ko cu inn ah cutin va bawm te hoi bawm te ko hruaitu sinak in hruaimi si thadam deuh ko si hi nan theih lo le si tawin a ngan tuk hruaitu hi cucaah pastor cheukhat le pawl hi biatak tein a cawlcangmi le Khrihfabu a ṭhit hruaimi pastor pawl upat pek an tlak bak i an ba bak an sam zong a rang a rang fawn an sam zong tlong a rang an tar fawi Zeiruangah hruaitu hi cu mipi caah khin khua ruat tuk si ve tikah lungre thei tuk si ve tikah so cucaah hin hiti tein kan in chimh hna lai Khrihfabu hruaitu hruaitu ka van ti tikah thlarau lei ṭhancho zumh ngai in nan pastor te kut chungah ap ko u. Na zumh lomi pa cu khin ve hlah. Na khinh cangmi pa cu a nawl ngaih bak ve. Cucu a si awk si cu. American ka uar tukmi cu vote an lak president te vote an lak i anmah nin lungtling tein an khinmi hruaitu president cu thut ti ahcun kan ṭhu dih ko. Nawl an ngai bak dih ko. Amak tukmi cu Donald Trump nih sign von thut le khi an ram chung i luh khawh lomi ram pawl kha a phihmi ram nan theih ko lai thawngpang. A von thut bak ah khin zeitluk tiang a fek a mak ti ahcun vanlawng in an rak ra. An rat lio cu sign thut ti lo. Airport von phan lai ah khan sign thut mi si ko. Airport von tum bak ah khan amah America bak nih hin visa pek i kan rak ra airport kan phan. Atu na kan kirter ṭhan zeitin me ti aw si nan rak zuan lio nan rak i thawhka cun president sign thut dih lo cu. Vanlawng cu nan um lio ah pe sign thut manh cang cu kanmah nawl si lo kir ṭhan ko a ti. Cu tluk in hruaitu nawl an ngai dih. Cucaah hin nan zumh i ai tlak ko tiah nan khinhmi pa cu a nawl ngaih ve bak ko law a hnu zul bak ve law dirka bak ve ko. Pastor te nih zeitik hmanh ah sualnak le ṭhatlonak lei ah an kalpi bal lai lo timi te chim ka van duh hna. Zeitindah upat kan pek kan dawtnak kan langhter lai? Fawite si ko tuna ka chim bantuk in khim tein pe hna law pahnihnak nawlngeihnak Khrihfabu chungah phundang in hruaitu rian pi kha pek hna law cun anmah pumpak tein pumpak cio zong in nan dawtnak langhter hna. Kei pastor ka rak ṭuan lio ah atu cu evangelist si cang caah maw a kan dawt ning pawl cu dawr an kal ah hin thil an cawk ah hin ka fial mi si lo request ka tuah mi si lo facang hna rak kan cawk piak mi a um sa kan cawk piak mi a um phone man a kan phone bill a kan pek piak mi a um a dihlak excuse me a dihlak tein member pakhat in tlawmte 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 cio in an kan pek tikah kanmah tein dawr kal i thil cawk hman a hau ti lo a ngah tukmi kha a si. Nan pastor pa nan dawt ahcun number one Bawipa bia na ngai caah Bawipa ai lawm lai. Number two na pastor pa ai lawmh lai i dawtnak in ai zuam chinchin te lai. Na aiawh in Pathian hmaiah khup an bil piak te lai i a herh ning tein a thazaang dihlak a chuak ve te lai. A fimnak le a thiamnak vialte nan sinah a hmang ve te lai. Cucu Khrihfabu ṭhancho teinak ding caah pastor te dawt ding a sinak a si. Mah ruangah u le nau hna kan rak hngalh lo ca tu ah kan rak palhmi a si ahcun kan theih cang hnu ahcun amah Pathian bia ningin kal hlan hi a biapi ko. Hallelujah. Atu tiang zongah hiti ka von chim lai Khrihfa upa vialte hna upatnak an in pek zan ka chimh bantuk in lakha nan hmu lo nain kum hraleng lopi hi Khrihfabu nan dirhka in teimak te nan rak ṭuan nan rak retheinak vialte man nan rak pekmi vialte ahohmanh nih an theihthiam piak lo. Caan caan le bang hi cu Khrihfa upa hi zaangfak deuh an si pastor nakin nihlawh le an hmu fawn lo soisel le an ton fawn. Innchungkhar ca le Khrihfabu ca meeting ni le a tam fawn rian vialte le anmah nih an ṭuan hoi. Thangchiat soisel ah le anmah lu cungah khan a tla ṭhan hoi. Na retheihnak vialte Bawipa nih an theih ti kan chimpiak lai. Chim ka duh Bawipa nih na ṭuan man a lak in chia bal lai lo. Khrihfabu sinin cun lahkhah tangka na hmuh lai lo nain a leng hmun dang ka dang ah Pathian mithmai ṭha na hmuh lai i lamdang in Bawipa nih thluachuah an pe hrimhrim te lai. Hallelujah! Khrihfa upa a ṭuan balmi le a ṭuan cuahmahmi le nubu upa a ṭuanmi le a ṭuan cuahmahmi le mino upa vialte a ṭuan balmi le a ṭuan cuahmahmi na pawng ah an ṭhut ahcun na rel thei man Bawipa nih a philh lo lamdang in thluachuah an pek lai tiah van chim ta. Na re thei man Bawipa nih a philh lo lamdang in Bawipa nih thluachuah an pek hna lai. Hallelujah! Cuticun pakhat le pakhat kan i bawmh awk si. A donghnak bik ah pastor ca ka van chim lai i kan pastor te pawl zong kan lai pa le an palhnak ka van langhter ve lai. Tunai cu mipi lei kap i pastor te dawt ding lawng si. Atu cu pastor dirhmun in cheukhat pastor hi Khrihfa upa nak hmanh in a zualmi an um. Ka bantuk pa cu khin bak hlah tiah kei nih cun ruahnak an cheuh le pia ta in. Zeiruangah pastor hi kan cheuhra cheukhat Khrihfabu tangka Khrihfabu hruaitu ding kan khin a lu bik vawlei cung min hmu khawmi maw a rian kan khin tikah thlarau lei i mitcawmi pa thlarau lei i a thimi pa na khinh sual ahcun zei he rak ka lawter tiah cun ai kan Khrihfabu thlarau lei rak kan thah piak law na kan thah man ah thawng hnih kan pek lai ti bak hi a lo cu. Kan Khrihfabu pi thlarau lei ah ṭumchuk dingah kan thlarau vialte rak kan thah piak thah piak man ah lakha cu zat ti a lo cu. Mah caah pastor ai tlak bak lomi ai zuam bak lomi thlarau lei ṭhanchopi lomi cu khin bak ve hlah u. Khrihfabu ah hmai khah ding si lo. Lumu i kan ṭuan lo naingai in kan tuah lo. Thlarau ca zungzal ca kan tuahmi a si caah cucaah pastor pawl an chambau ahcun puin puin lin lin tein chim ve u. Hmai kha ve hlah. Va leng kai u siapa cuti deuh hiti deuh khati deuh in von kan zuam piak ve law von kan ti piak ve ko tiu. Ora hiti ka va chim tuah lai. Na pastor pa hi thlacam in bawm pakhat na nan pastor popo mu thlacam in bawm chawva in bawm thinlung thazaang peknak in bawmh. Zei nan lawh siapa Khrihfabu pastor rian na ṭuannak ah na hlawhtling maw na ba tuk maw nai stress tuk maw ti bantuk hna zong hal pah u va leng pah u. Khrihfabu min theng sala pumpak zong in tha pek ve u minung an si ve ca an der khawh ve. Cuticun pastor nupi le kha a ngaingai ahcun rian ṭuanter ding si lo. Khim tein nan cawm awk si. A family ka ti caah Bible nih hin amah le a nupi le a fale vialte Levi tlangbawi vialte nih khim tein ei ding i cheuhra cheuhra an kentermi kha a si. Pastor chungkhar cu lungwa vawlei rian ṭuan loin full bak in Khrihfabu ah 24/7 bak i a ṭuan ding an si caah khan cucaah ka chimnak si khim tein ka ti tikah a fale tiang in khan dakaw a cover awk a si cu. Atu nan tuah ning Laimi an tuahmi cu a fale ca chim hlah a pastor ca man cover lo kan tuak piak lai. Dollar thong thum a pekmi Khrihfabu nih inn man ah kan nih US lei ah cun dollar 1000 700 dengmang kal cang cu atu chan ah maw inn cawngmi popo nih hi 3000 chung i 1700 zuk 1300 lawng a tang. 3000 ah 300 hi cheuhra cheuhkhat kal ve seh pastor pa nih se cun 1000 lawng a tang. Motor man um, insurance man um, phone man um, mei man um, tim man um, kha vialte phone ah cun a tlawm bik 500 hrawng kal ko lai thlakhat ah. Cozah sinin tax, federal tax kan ti lai cu maw a khun kha zuk piak ah cun 200 song ah cu thum hrawng sa lai. Inn man, mei man, tim man, phone man vialte zuk ah 500. Cozah nih tax kan zuk piak ah 250. Zo man 3000 ah 200 lawng tang cang hi. Dasi man tal rih lo cu. Zeitin me ma cu 200 te he cun fa pathum ngeihmi nih hin khim te ei seh tiah a ngah ti lo cu. Kha ruang hin kan hei ruat piak ve lo ning kha ka hei ti duhnak te Laimi nih maw nanmah lei cu ka thei ve hna lo i cucaah khan pastor te cutin cun khim tein ve lo ding zohkhen ding i an chambau tik zong ah khan ṭha tein nan chim awk si ve. Pastor pa a donghnak bik ka von chim ahcun a fawi zong in Pastor pa na ṭuan kho lo maw na tha ba tuk maw phundang i chim ṭhan si le hi na rian hi Bawipa nih an thim taktakmi a si ko rua tiah nai fiang maw zei ruangah kan chim lai Pastor timi Pathian rianṭuan timi title cunglei in chiti thuhnak thlarau laksawng a co ahcun ai thei tuk. Ma cu thlarau laksawng chungah hin thawngṭha chimh thiamnak zong ai tel. Lu hmuh ye zong ai tel. A innchungkhar a nupi fale hruai khawhnak zong ai tel i a qualification timi a sining kha Timote kuat khat a ngan pathum zongah khin a lang a ṭial ko. Cheukhat cu ka chim cia Bible sianginn a on ca degree a nei ruangah pastor ah an khinh. Chiti thuhnak a um lo. Kanmah US zongah a um. Amah te bakin a lak a ti ka uar bak cu pa. Well, a si khawh ahcun a ti Bible siang ka kai bal timi tuanbia hmanh hi hnawh ṭhan ka duh ngai. Nain pumui lin ka chim ko lai ka gift si lo, ka rian si lo, ka calling si lo. Cucaah ka ṭuan kho lo tiah amah lungtho tein pastor rian i ai phuak cangmi minung pathum a um kanmah Laimi chungah. Ka uar bak ko, honest tein chimh law law. A si awk zong si ve ko, ai thei tuk. Te ruangah a re thei tuk. Ka phan lo ka sining na tling lo a ti. Aman. Cucaah pastor kan khinh cang ahcun a bia ning kan dawt lai, kan upat lai. Cu ve bantukin pastor pawl zong nih an rian ṭuan ve sehlaw teimak tein thlarau lei ah mipi khim tein cawm khawh ding i zuam ve seh. Rawl hna ulh ve seh. An sermon pawl zong upgrade tuah ve seh. Chimciami lawngte si loin khan mipi ca i a herh ning tein cawnpiak khawhmi si ding in i zuam ve. Cuticun kam hnih in kan kal hlan si ahcun Khrihfabu cu a dam lai, Bawipa ai lawm lai, sunparnak a lang lai, Pathian pennak hi vawlei cungah kan kauter lai i zumlotu tampi Bawipa sin in a ratpitu Khrihfabu nan si te lai. Cucaah pastor vialte hika hmun in upatnak kan in pek i Khrih a rian ah Bawipa nih chiti an thuh bantukin atu lio i pastor na ṭuan lo zongah Bawipa rian ṭuan dingin nan an in thim cang caah zumh awk tlak tein a dong tiang i a ṭuan khawhmi si dingin Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Turun vialte cungah dawtnak taktak zawnruahnak i siaherhnak nganpi he thlarau lei ah khimte a cawm khotu hruaitu le Pathian rianṭuantu si dingin Bawipa nih fimnak ṭhawnnak in pek seh law mipi zong nih Pathian rianṭuantu vialte cungah Bawipa bia ning tein dawtnak upatnak a sang bikmi pek khawhmi a ngan bikmi pek khawhmi si dingin le Pathian rianṭuantu vialte khim tein a cawm khawh a zohkhentu nan si lainak ding caah Bawipa nih fimnak le thluachuahnak in pe chin seh law a dammi Pathian sunparnak langhtertu Khrihfabu CMC nan si khawh nakhnga Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Tampi ka lawm. Kan i lawm taktak. A pakhatnak kan program kan caan cu dih cang. Tuzan lei thawngtha kan chimtu Sayapa cung zong kan i lawm. Hi bantuk kan program thar te ah nangmah nih sunglawi tein caan na kan hmanpi, thawngtha na kan chimhnak cung zong kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak hram ko seh. Tuzan lei zong hi Bawipa zanriah kan hman dih in pum dih in tuzan cu record ṭha tein kan tuah cang. Tuan ah na lawi ti lai lo, a donghnak si kan chin hau te kan lai rawl na ei lai. Zan pasarih pariat tiang bia kan duah lai. Kut tlaih duhmi nih kut an tlaih lai. Cucaah cun a dih dongh tiang tuzan cu donghnak si caah chin hau kan ti lengmang mi kha kan i S kan ṭheh lo caah khan na launak kha si. Lai cucaah cun vei ah kan nih cu kan i ziak tuk cang caah khan na launak kha si le kan theithiam ko le. Cucaah cun kan Chin House te ah khan zalong tein tuzaan cu caan na kan hman piak lai. Hi kan pum dih zong in hmathlak duhmi hma nan thlakpi lai, thlacam duhmi thla nan campi lai tuzaan cu caan tampi um ko. A si ahcun a caan hnihnak kan hmannak caan si lai. Pastor pa cungah kan ap. Thank. pakhat kan man tawnmi thlakhat voikhat kan hman tawnmi Bawipa zanriah hmangṭi dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Thlathar zarh ah kan hman tawnmi a si. Sihmanhsehlaw kan camp he aa ton caah khan tu zarh zarh hnihnak tu ah hin kan hun hman tikah kan caan aa tetawt ngai. Zarh thumnak tiang hun ṭhial ding kha kan sia a rem deuh ti lo i kan ruat thiam hram u. Kan caan aa tet ko na tein hititin kan hmang hna lai ti kha zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Nihin ah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka Bawipa a si tiah a zummi vialte, tipil a ingmi vialte Bawipa zanriah hmangṭi dingin Bawi Khrih min in kan sawm hna. Kan caan hmannak kha hitin a si lai. Cathiang ka hun rel lai i kei nih thla ka cam lai. Cuticun voikhatnak ah changreu kan hman lai, voihnihnak ah misurhang kan hmangṭi te hna lai. A dih in kan lakah kanmah bantuk harsa mi hna caah thawhlawm kan peknak si lai i thluachuah peknak in kan caan kan donghter te lai. Cathiang ka hun rel hmasa lai. Jesuh nih khan annih cu biatak kaan chimh hna, Mi Fapa ka sa hi nan ei lo i ka thi hi nan din lo ahcun nan chungah nunnak nan ngei kho lai lo. Ka sa ei i ka thi a dingmi paoh nih zungzal nunnak an ngei i hmanung bik ni ah nunnak ah ka thawhter hna lai. Zeicahtiah rawl taktak cu ka sa hi a si i din awk taktak cu ka thi hi a si. Ka sa a ei i ka thi a dingmi paoh cu ka chungah an nung i kei zong an chungah ka nung ve. Pathian sinah thla kan cam lai. Lianngannak in a khatmi kan bia kan Pathian, Bawipa na kan dawtnak hi a lian a ngan tuk hringhran ko. Thlakhat voikhat kan tuah tawnmi, kan hman tawnmi na kan dawtnak a thuhsan a kauh zia a kan hngalhter ṭhantu Bawipa na thi le na sa ai ah misurhang le changreu hmannak caan ṭha na kan pek caan na cungah kan i lawm. Bawipa Pathian a sual cuahmahmi kan si lio caan ah lungsau tein Bawipa ni kehram kan phaknak ding caah lungnem te le lungsau tein Bawipa zeitik dah ka fale an kir khawh lai tiah Bawipa Pathian dawtnak te he lam a kan hruai zungzaltu na si. Kan caah na ngeihmi vialte na nunnak kha na kan pek. Kan caah Bawipa na tantakmi zeihmanh a um ti lo. Cu na kan dawtnak vialte ruah ṭhannak ding caah nihin ah Bawipa van ah na kai hlan i na kan cahtakmi ni biakam kha na fale nih hman kan i tim cang. Bawipa Pathian vawlei ah sermi si ko hmanh sehlaw nangmah nih thluachuahnak kan pekpiak hram law kan zumhnak a hartertu na dawtnak hi zeitluk in dah a lian i a ngan. Nitin kan nunnak ah kan sual kan palhnak hi rel cawk a si lo. Kan sualnak vialte i kan tinco hnga dingmi cu dantatnak a si. Thihnak a si ko. Sihmanhsehlaw nunnak na kan pek rih i Bawipa na dawtnak ruah ṭhan dingnak ding caah na kan na kan cahtakmi kan hman a si. Bawipa Pathian nangmah nih kan hmanpi hram ko thluachuahnak kan pe hram ko. Nihin ah khokheng a tawng hnga dingmi na fale hi kan zoh hmanh. Misual kan si, kan hmurka in kan thinlung in Bawipa mi chambau kan si. Nangmah min tein Bawipa kan tawnghtham tikah zumtu na fale hna caah an thazaang dertertu a si nakhnga lo kan sualnak kan ngaithiam hram ko, kan chambaunak kan ngaithiam hram law zumtu na fale hna thazaang an laknak ding caah a bawmchan khotu te na kan si khawh nakhnga lam kan hruai hram ko, kan hmang hram ko te na sinah thla kan cam. Kan nunnak hika ah Bawipa, Bawipa zanriah a simmi misurhang le changreu kan sinak vialte na kut cung chanh ṭhan buin Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Nihin i kan pek chinmi hna cawnpiaknak cu kan Bawipa Jesuh Khrih sinin ka hmuhmi a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha an rawi lai zan ah zultu hna he zanriah an dum lio ah chang kha a lak i Pa Pathian sinah thla a cam i a cheu. Hihi nan ca i ka khuaimi ka pum a si, keimah philhlonak caah rak hmang u, tiah a ti hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in zanriah an ei dih in hrai kha a lak i, Hihi nan ca i ka thletmi ka thisen a si. keimah philhlonak caah rak hmang u tiah a ti bantukin ṭuanvo ngeitu nih an kan phawt tikah pumpak thlacamnak he hmunkhat tiah kan hmangṭi te hna lai. Nunnak rul ka pe tuah maw ka Bawipa. Kei sinah na biatak ka phaw ve tuah. Ka li le a changreu na phawt bang khan Ṭemnak khihnak vialte a cat dih lai. Nangmah cungah hnangamnak ka hmu lai. Nunnak changreu na si keimah caah. Na bia thiang cu ka khamhnak lam a si. Nangmah he zungzal ka um khawh nakhnga, na dawtnak biatak cu ka cawnpiak tuah. Maw Bawipa Thiang Thlarau ka pe ko sawh. Ka hmuh khawh nakhnga ka mit kha tawng seh. Na Baibal chung bia thiang ka hmuhsak tuah. Hi cauk chungin Bawipa nang kan bia. Nunnak changreu na si keimah caah. Na bia thiang cu ka khamhnak lam a si. Nangmah he zungzal ka um khawh nakhnga, na dawtnak biatak cu ka cawnpiak tuah. Tinco awk a si nain hrelh sualmi, vaivuanh sualmi um si ahcun kan rak chim lai, kan in phawt ṭhan hna lai. Kan dihlak te kan tinco si ahcun Jesuh Khrih nih a kan dawtnak ruat ṭhan buin pumpak thlacamnak he hmangṭi hna u sih. Amen. Amen. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah mi ding sinak ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi hmurhla bang a rantertu cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Keimah sual ca in tu ah Jesuh thi lawng in a thiang ko. Atu tiang zei ka hlei lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Mawthletmi sung bik thi hmurhla bang rantertu cerhti dang ka tong lo. Jesuh thi lawng in a thiang ko. Tinco awk asinain hrelh sualmi tihang a si caah vaivuanh sualmi a um si ahcun kan rak chim ṭhan hna lai. Kan dihlak te kan tinco a si ahcun Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kan ca i a thisen a thletnak ruat ṭhan buin pumpak thlacamnak he hmangṭi hna u sih. Hallelujah. Bawipa na kan dawtnak cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Kan sual cuahmah lio caan ah a fa a kan cohlang i a nunnak a kan thlentu Bawipa nangmah na si. Cu na kan dawtnak cu nihin ah CMC na fale chungkhar hna zong nih a thar in hmannak caan ṭha na kan pek caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Na kan dawtnak hi um hlah sehlaw Bawipa minute second ṭem zong hi kanmah tein kan dir khawh ding kan nun khawh ding a si lo. Na kan dawtnak a thuhsan a kauhnak hi Bawipa na kan zaangfah ruang te ah hi dirhmun ah na kan siter, na mi na fa ah na kan canter. Cu na kan dawtnak a sunglawimi atu caan ah hmannak caan ṭha na kan pek caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Thlakhat voikhat te kan hman khawhmi te a si. Bawipa hi kan hmannak thawngin kan zumhnak a ṭhawn i kan hmai ah Satan rianṭuannak hneksaknak vialte a rat tikah teitu kan sinak ding caah hi na kan dawtnak na ṭhawnnak vialte hi ngakchia bik in upa bik tiang na fale pakhat cio nih kan tinco nakhnga zaang kan fah hram ko, thluachuahnak kan pekpiak hram ko. Khamhtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Tu caan ah cun kan lak i kanmah bantuk harsami caah thawhlawm kan kholhnak caan a si lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Sualnak tlan in zaangfahnak a palhmi kha hram. zumh ahcun ngaihthiamnak an hmuh lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Mi lungthin chungah khan rulhreu aa hrawh ca thihnak le rawhnak nih khan a uk cang. Sihmanhseh dawtnak in na tongh hna ahcun a rawk cia lung kha a nung ṭhan ko lai. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. A rawkmi kha hlawm tuah, ṭuan awk rian a si. Jesuh nih tha zaangfehnak an pek lai. Dawtnak in kirter tuah, a bilam chungah annih ca khamtu a thi kha chim hna. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. A rawkmi kha hlawm tuah, ṭuan awk rian a si. Jesuh nih tha zaangfehnak an pek lai. Dawtnak in kirter tuah, a bilam chungah annih ca khamtu a thi kha chim hna. A rawkmi kha hlawm tuah, thi deng zohkhenh tuah, Jesuh tlaihchannak nih an khamh hna lai. Thla ka cam hlan te ah lunglawmhnak te hun chim ta ka duh ko. Nihin ah kan tlin kan tlak lo buin thlacampiak ni kan chungkhar caah keimah caah thlacamnak a kan ngaihpiaktu Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Hika ah hi ni thengte zongah siapa nih caan a kan hmanpiak ca siapa cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha hun chim ka duhmi a si. Minung nih kan herh bikmi cu dawtnak a si. A pakhatnak ah Pathian nih a kan dawt ruangah vawlei ah kan semmi, kan nun kan dammi hi a si. Pahnihnak ah Khrihfabu nih kan daw hlah u law, pastor zong kan si hnga lo i a ṭuan zong kan ṭuan kho hnga lo i nanmah dawtnak tel loin hi dirhmun zong hi kan phan hnga lo. Nihin ah lungsau tein thinfual tein a kan dawtu member siseh, hawikom dawt, a lenglei in mileng tete tiang nih an kan dawt. Mileng tete hika khual a ngei kan ngeih caan ah khin khi khual te hmanh nih khin pastor te an si tiah an kan dawt i minung sinak in zeihmanh a si lomi san a tlai lomi kan si ko nain nanmah thawng tein hi dirhmun te kan dir khawhmi kan ṭuan khawhmi a si i nan cungah kan i lawm tuk ti kha hun chim ka duhmi a si. Bawipa Pathian tu nih thluachuahnak laza in pe zungzal ko hna selaw ti kha hun chim ka duhmi a si. Nihin hi a ni in kan tuahmi ni a si ko. Sihmanhsehlaw kan caah a zarh tinte kha a thla fatinte kha pastor nan kan lawmhpiak ni a si. Zeicahtiah kanmah chungkhar nih kan, kan tonmi a si, lawmhnak a si. Innpa chakthlang nih nan kan dawt, hika ah rianṭuanmi vialte hna nih nan hmuh nan tincomi chungin thluachuahnak phun zakip nan kan hrawmh. Facang nan ti, chiti nan ti, phaisa nan ti, hnipuan nan ti. Kan caah khin a thla fatin khi pastor lawmhpi ni le thla an cang ko, an si ko. Sihmanhsehlaw nihin ah hiti bantukin Khrihfabu piin biakinn ah nan kan tuahpiak tikah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei ah rian kan ṭuannak caah kan thazaang nan si, kan i lawmhnak nan si, nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti kha hun chim ka duhmi a si. Pathian sinah thla kan cam lai. Kan nunnak ngeitu kan bia kan Pathian, na kan dawtnak hi na fale kan ca a za ko. Na kan dawtnak a thu a san, a kauh zia kan hngalhnak ṭhan ding ah kan ruah ṭhannak ding ca na thi le na sa ai ah mitsur hang le changreu kan hman dih hnu zongah Bawipa Pathian thluachuahnak na kan pekmi Bawipa suingun chawva chungin kan sian tawk cio te kha Bawipa na ke hram ah kan rak chuahpi ṭhan cang. Nangmah nih kan cohlan piak hram ko sawh. Bawipa Pathian hi thawhlawm te hi kan Khrihfabu ah a zaw a fakmi hna, ngaih a chiami hna, lungrethei vansang a ummi hna caah kan hmanmi thawhlawm te a si. Thluachuahnak na pek ciami a si. Bawipa Pathian, atu zongah nangmah nih kan cohlan piak law, thluachuahnak kan pek piak hram ko. Nihin ah kut a samhtu hna, Bawipa na fale vialte, nitin an rianṭuannak ah nangmah nih thluachuahnak pe hna law, Bawipa Pathian, kan hmuh khawh lo, kan hngalh khawh lo in kan lakah na rian a ṭuantu minung tampi Bawipa na kan pek caan na cungah kan i lawm tuk hringhran ko. Sifak zawn a ruat i mizaw zawn a ruat i a harsami vialte zawn a ruattu na fale an si. Nau a ngeimi hna, an harsatnak thong a tlami hna, an harsatnak a hrawmpitu na fale an si. Bawipa Pathian, nihin ah pastor a kan daw i a kan hramtu. Nitin an rianṭuannak ah Bawipa nangmah tu nih chingchiah piak ko hna. Rethei thabami vialte an i lawmh i vawlei ah na kan timhpiakmi na rian a ṭuan kho cio tu kan sinak hnga zong thluachuahnak pe hram ko hna. Hi na kan dawtnak cungah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Kan nunnak siseh, kan thawhlawm siseh, kan sining vialte na kut cung chanh ṭhan buin khamtu Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Kan dihlak kan dir hna lai. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi caan sunglawi ah biakinn thiang ah a ra i thawngṭha bia a hrawmmi Pathian sinah thla a cam i amah a thangṭhatmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong in lo zungzal mun camcin ko seh. Amen.